господа! Опа! Опа! Дьара табы бар! Оп, атаға түргеннен туһанан удаардарын оттолаан эрэр уонна да хайдах курдук тинтиинарын көрөбүт. Туох үчүгэй удаары кинилэрдэ. Опа! Да-да-да, табыылар бааллар. Улахан түһүлгэҕэ сырылаадьыта. Геннэ кемелертен көмүскэннэ. Опа! Дара! Уонна дьэ кыратык шоу элеменнэрин киллэртиир. 10 секунданы кыайбак хаалла. Уонна да чемпионскай бой. Опа! Нужно это продолжать. Нужно продолжать, нужно каждым э, шоу расти. Дара күндү көрөөчүлэрби билигин биһиги буоллаҕына бу улахан түһүлгэбит буолара биир күн хаалан турдаҕына медиа взвешивания кэллибит уолаттарбыт туруктарын көрүөхпүт уоннаттан сарсын Өрөгөй спорт уораҕайыгар уолаттарбыт таханнар дьэ аам-даам тымныылаах ахсынньы күнүгэр Өрөгөй спорт уораҕайын эстэриэхтээхтэр олох итии салгынынан илгийиэхтээхтэр онон уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарыаххайын. Көрөкүндү биһиги иннибитигэр билигин бокса хайдарын туһугар бээтин кылаатын киллэрэ сылдьар ытыктабыллаах Василий Михайлович Егоров турар. Оннуттан кини бэйэтэ бу вызов севера улахан түһүлгэҕэ кыттыыны ыла сылдьыбыта. Оннуттан Баһылай Михайлович билигин бэлэмнэнии хайдах бара турарый, былырыын кыттыбытын, оннуттан былырыыҥҥа тэннээтэххэ туох уларыйыылар бааллары диэххэ. Атын бэлэмнэнии билигин бу бүтэһик этаба биир күн хаалла. Этэҥҥэ баран иһэр там бу организация өттүгэр үлэҕэ элбэх киһи үлэлиир. Ол курдук оттон Дьокуускай куорат администрацията Федерация бокса Саха рентгенэ, Саха Про-бокс промышленная компания, сыыс үлэһиттэрэ, олус элбэх киһи үлэлиир. Барыта этэҥҥэ курдук оттон хассы көрүөхпүт. Ураты да диэн оттон биһиги чемпионнарбыт Дыгын чемпиона уонна Манчаары чемпионнара оонньуур киирсэллэр. Онно хаһан да буолбатаҕа историческое событие уонна Азия титула. Азия титула оонньонор главный бойга. Михаил Варламов висит Паучентек диэн тайыгыт киирсэр. Уонна иккис иккис эмиэ со главный бойбут Россия Россия чемпионы. Онно Назар Андреев Александр Сечешканы кытары киирсэр. Дата уолаттар бу медиа тренировка оҥорбуттара оннотон бэйэн бу боксалаһа баай опыттаах киһи быһыытынан туора харахтан көрдөххүнэ хайдахтарый уолаттар туруктара оннотон бу биир күн хаалан турдаҕына туох диэн этиэххэ сөбүй тугу кэтэһэбитий Ата тэҥҥэ яһана үчүгэй оҥорбуттар трамбалар оһох күрэхтээх кисээччилэрбит оҕуруоттан бара кэлбиттэр. Ол мен ол хаама сүрэхтээх этэ мен онтон арый куттан эрэгин дьиэни ким эрэ трамбалыа ким эрэ көтөн кэлиэ оҕочо эбиэнни уларытыах хайыннаада оннук уоҕа Ол иһин барыта үчүгэйдэр бэлэмнэр улуттар. Ол иһин хасын көрүөхпүт да бэс саастан. Дьэ, оннотон бу бокса көрүҥүн сэҥээрэн көрөөччүлэргэ туох диэн баҕа санааҕын этиэн этэй? Бу биэрии тахсарыгар холобура үйэлэргэ хаалар буллаа диэн. Оннотон көрөөччүлэр битэр ана. Доруобуйаны, дьолу уонна спордунан дьарыктанан боксаҕа боксаҕа боксанан дьарыктанан диэн ыҥырыахпын баҕарабын уонна хасын триумф триумф кинигэр 5 чаастан кэлэҥҥит уолтарбытыгар күүс-көмө ыалдьыаххайын уоннатан өрөгөй кинигэр көсүөхпүт. Да, оннук, онно яхан этиини баҕарабыт, бу тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааһарга. Үтүө буоллун доҕоттор, бу биһиги биэрибит норуоттар икки ардыларынааҕы улахан бокса түһүлгэтэ Вызов Севера выпуск көрөөччүлэрэ, эрэллээх сурутааччыларбыт, оннуттан бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут. Биһиги саҕалааһыммытын өйүүр Тетра тутуу компаниятын офиһыгар кэллибит. Офиспыт Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Кулаковскай аатынан уулусса 106 нүөмэрдээх дьиэтигэр бэһис этээскэ баар. Оннуттан бу компания тутууга төһө өр үлэлээбитин, туох хайдах программалар баалларын сиһилии билсиэххэйин уонна оттон билигин киирэммит эһиэхэ анаан кэпсэтэн-ипсэтэн сырдатыахпыт доҕоттор кэлин миигинниин бииргэ буолун. Дьэ, Николай үтүө күнүнэн буолуохтун. Оннуттан бу Хотой спортивнай каналы кытта тэҥҥэ үлэлэһэҥҥит иккис биэригэ өйөбүл тирэх буолбуккутугар бастатан туран көрөөччүлэр ааттартан махтанабын уонна Тетра компания туһунан ыйыталаһыахпытын баҕарабыт. Туох хайдах хайысхаҕа үлэлии-хамныы сылдьар тэрилтэний? Үтүө күннэн, үтүө күннэн Сима. Үөрүүлээх туох диэххэ, спорду өйөөһүн. Мин бэйэм Николай диэн булабын. Тыатары тутуу компания халайаччытабын. Тэрилтэни 2016 сыллаахха арыйбыппыт. Номнуо этэҥҥэ аҕыс сезон үлэлээтибит. Тэрилтэ основной направлениета тутуу, Үгүс объеммут чааһына дьиэ тутуута. Дьэ, билигин бу буллаҕына биһиги офиска кэлэн олоробут, ону клиеннэр билигин холобура бастатан туран дьиэ туттаара дьоннор олус элбэх тэрилтэни кэрийэллэр, сүбэ-ама ылаллар, ол оннуттан холобура бу Тетра компания кинилэр хайдах булан кэлиэхтэрин сөбүй, туох сүбэлэри-амалары истэ, оннута консультация хайда бэрээдэктээхтик барарый диэн ыйытыахпын баарым. Аха. Консультация заказчиктар кэлэр түгэннэригэр биһини холобура 2ГИСка булуохтарын сөп, Инстаграм ситимэр булуохтарын сөп, WhatsAppка булуохтарын сөп. Звоннааннар даҕаны WhatsAppка, Инстаграмга хуруйаннар холобура консультация хоруттаран обычно онно кэлээччилэр. Сөп. Аны туран туох сорох заказчиктар бээлэрэ уже билэр туохтаах буолаллар, онон кинилэргэ, например, биһиэхэ онлайн холобура көннөрү телефоннан либо WhatsApp ситим Инстаграм ситимэр маннык көннөрү онлайн консультация эмиэ көрүллэр. Например, кинилэр дьиэлэрин проекттарыгар материаллар уже баһарыммыт буолуохтарына. Онтон холобура олох проекта да суох буоллахтарына уонна араас программалары тутталларыгар хайдах туох бу маннык сүбэлэр-амалар баалларый? Аха. Ол оннукка төксүн хин бир барыларын билигин берги курдук улахан кэмиттэ кэмир уларыйыла киирэ тураллар бары программаҕа. Онон манна вживую офиска кэлэн консультация кэлэлэрэ ордук буолуо. Тойохана кэмиттэ кэмир уларыы киирэр, онон тем более проекка расчеттанарга онно бээлэрэ ымпыктаах индивидуально холор консультациялаан биэрэбит. Дьэ, оннотон билигин туох хайдах программаларынан дьиэ тутуута барарын туһунан сиһилии эмиэ ыйыталаһыаххайын, ол элбэх киһини долгутар буолуохтаах дьиэ туттаары сылдьар дьону. Дьэ, Николай, билигин ханнык программалар биһиги олохпутугар баалларый уонна программалар тустарынан ыйытыахпын баҕарабын уонна улууска выездтар тустарынан. Аха. Эти этилибитин курдук программа основной ДВИ, семейная ипотека уонна сельская ипотека буолар. Ити программаларга районга барытыр үлэлииллэр. Холобура, сельскай тон точно лото районнарынан буолар выездтар. ДВИ-га семейныйга эмиэ докумуоннара петтер булан эмиэ тахсыһар. Хөп, онно холобура биһи бу аҕыс сезон үлэлэппит тухары бэтэрээ оройуоҥҥа бартыр үлэлэстибит. Чугас Чугас оройуоҥҥа бартыр, аха. Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа, Намҥа, Горнайга, Хаҥаласка. Онон уопсайынан бу туохпут арый кэҥээн туох диэн тэппитин барабыт ыраах оройуоннарга Бүлүү бөлөхтөргө, Алдаҥҥа, Ньүрүҥгүрүгэ сөптөөх объему хомуйдахпытына эмиэ выезд оҥоруохпутун сөп. Дьэ, оннуттан бу иннинэ биэриилэргэ кэпсээн аһарбытым курдук, дьиэҕэ заказчик баҕатынан ититиини, уоту, гаастааһыны киллэрии баар диэн этэ. Ол оннуттан эмиэ сиһилии кэпсээтэххэ хайдаҕый? Аха. Биһи холобура дьиэни под ключ эрэ буолбакка, под ключ с коммуникациями диэн ааттанар. Оннук үлэни барытын полностью оҥоробут. С коммуникациями диэн үлэҕэ киирэр уоту тардыы, сылааһы киллэрии уонна билиҥҥи тылынан эттэххэ, оттон благоустройство диэн буолар. Благоустройство, то есть водоотведение уонна туох обеспечение горячей холодной водой диэн. Сөп, оннук үлэни мета биһи ити выездтан районнарга метахан оҥоробут. Онон холобура бригадаларбыт үлэһиттэрбит бары онно бэлэмнэр опыттаахтар. Дьэ, оннуттан билигин Төгүрүк сылы дьиэ тутуута буолар. Дьиэ урукку дьылларга саҥа саҕалааһыннарга холобура сайыҥҥы эрэ өттүгэр тутуу барар эбит буолла, билигин төгүрүк сылы устата барар. Ол онно дьэ кэпсээтэххэ хайдаҕый, кыһыннары үлэлиигит дуо? Аха, биһи кыһыннары үлэлиибит. Эти маары ханатан бу курдук консультация кэлэр түгэннэри ол иһин Тамана бэйэбитигэр офиска ыҥырарбыт ордук. Онно сиһилии барытын поэтапно баһарын биэрэбит. Холобура кыһыҥҥы тутуу бэйэтэ туспа индивидуальный подходтаах. Отсыпкаттан хаалан фундаментынан дьиэни под ключ полностью киллэрэргэ. Хайын өйдөнөр, туох самый сезон, онон тонно туга оһох, холобура бииртэн онно кэлэллэр, быһааран биэрэбит. Ону технологиятын таллыбыттааны уже сыаната тахсыһан уже договор баттаан үлэни хааллыбыт. А так ато кыһыҥҥы өттүгэр билин уонна да уларыйыылар киирэннэр программалар киирбиттэринэн сибээстээн диэххэ да, холобура биһи заказчикка кэмэ хаһан тутулларын уонна хаһан бүтэрин бу диэн точно быһааран биэрэбит. Оннуттан бу холобура ыраах улуустарга хайаапка элбэх киирдэҕинэ айаннааһын диэн буолар, то логистика өттүгэр хайдаҕый, материал аҕалыыта диэбит курдукка холобура дьон-дьон араас былаа сорох дьоннор киэнэ ол тутуллуохтаах ириэр баар, сорохтор киэнэ кэлиэн наада буолар түгэнигэр. Аха, эти логистика хаамы хөрүн тыын буола снабжениеҕа. Холобура үлэ кэмигэр хааланан кэмигэр бүтэригэр инне уже снабжение хаамый туох болар, основной направление болар. Онтукайбыт отто бу холобура үлэлээбиппит тухары Еленегар хыдьарбытыгар, например, Еленегар холобура туох переправайын хайыр кэмигэр биһи уже опыттаахпыт. Сол хаайтарыытын Сол хаайтарыытын кэмигэр диэххэ аха. Ойнук кэмнэргэ уже үлэлээммит, опыт бар. Онон ылар поставщикпыт, контрагеннарбыт диэн барыта уже бэйэбит постоянныйдарбыт. Онон эрэллээх оҕустук киһи дьиэ туттарарыгар холобура театра компания кэлэн толору консультация сиһилии сүбэ малыахха сөп булла дии уонна буллаҕына бу чааһынай дьиэ туттуута кэлин мода булла диэххэ наада дии элбэх киһи чааһынай дьиэ туттар оннуттан дьиэ туттаары сылдьар дьоҥҥо уонна баһакабыт сирин олохтоохторугар баҕа санаа курдук эттэххэ Ото баҕарыам этэ үгүс ото основной туох буолла. Чааһынай дьиэ диэн чааһынай сектор учаастак хас биирдии киһи бэйэтэ сирдээх буолта, сирдээх киһиттэ бэйэтигэр уже онно хайдах диэн дьиэлээх хаһайын курдук буолар, уже хаһаайыстыбалаах буолар, кэлин оҕолору рин хааллараллара сиэннэригэр. Онуттан бары эдэр ыалга буоллун хаастаах дьоҥҥо холобура ити эмиэ санатан буппутыр программабытыр ДВИ-га билин педагогтарга, быраастарга барылары уже көрүллэр. Онон вне зависимости от возрастного этого ограничения болар. Онон онтон холобура баргытын хайыбыт, туох диэн сүбэлиибит, чааһына дьиэтэ туттун, чааһына дьиэттэн туох буолла. Бэйэ дьиэ бэйэ киһи бэйэтэ учаастагар хаһайын. Инникигэ кылаат буолар булла да? Вклад будущее. Ону курдук буолан тахсар. Дьэ уонна спорду сэҥээрээччилэргэ бу чуолаан Хотой канал эрэллээх көрөөччүлэри сурутааччыларыгар баҕаһынаан. Биһи тутуох диибит, биһи бэйэбит эмиэттэн бу Тытары тутуу компания командата спорду хөбүлүүбүт, өйүүбүт. Онон бу Хотой каналы, сахалыы каналы, народный каналы өйүөхайын диэн ыҥырабыт. Бары подпискаланын, YouTube, ВКонтакте бары туохтарга ситимнэргэ барытыгар Хотой канал бар. Онон то барыгытын ыҥырабыт, күрэхтэһиилэр өссө да элбэхтэр. Биһи эмиэ туох үлэлиирбит тухары Хотой каналы өйүөхпүт, корутун эһини кытта барбыт. Да, махта боллун Николай. Эҕэрдэн иһин, үтүө тылларын иһин оннуттан бу курдук өйүүр урбаанньыттардаах буоламмыт биһиги спортпут сайдыыта, сырдатыыта, үйэтитиитэ чаҕылхайдык үрдүк таһымнаахтахха туруо уонна Тетра компания хас биирдии үлэһитигэр Халайааччыларыгар барҕа махтал буолуохтун уонна истиҥ-иһирэх эҕэрдэ тылларын этэн тураммыт, үлэлэригэр, хамнастарыгар, дьиэлэригэр-уоттарыгар барыта этэҥҥэ буоллун, ситиһиини, тахсыылаах үлэни баҕарыаххайын. Эҕэрдэ буолуохтун Хотой спортивнай канал эрэллээх сурутааччылара, саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэр, үһүс төгүлүн Өрөгөй спорт уораҕайыгар ыытыллар Вызов Севера улахан түһүлгэни кэпсии-ипсии сырдата кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһигинниин бииргэ буолуҥ, бириэмэҕитин тэҥҥэ астыктык атаарын диэн ыҥырабын доҕоттоор. Дьэ онно күндү көрөөччүлэрбит, тэрийээччилэр сылтан сыл саҥаттан саҥаны киллэрэннэр, бокса таһыма үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар кыһаллаллар, мүһэллэллэр. Онон тэрийээччилэргэ эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Уот-күөс өттө, ринга киэргэтиитэ уонна оттон көрөөччүлэргэ анаан табыгастаах, сөптөөх балаһыанньаны оҥоруу ол тэрийээччилэр түбүктэрэ буолар. Онон биһиэхэ эһиги көрөөччүлэр ааттарыттан тэрийээччилэргэ махталбын тириэрдэбин. Оннуттан бу ринга иһигэр уолаттарбыт хайаатар да кыайыы-хотуу олохтуохтара диэн эрэннэрэбин. Дьэ билигин оттон час аҥара хаалан турдаҕына, көрөөччүлэрбит, спорду сэҥээрээччилэр бэйэлэрин сөбүлүүр боксердарыгар күүс-көмө, өйөбүл буолаарылар тоҕута анньан кэлитэлии тураллар. Онон дьэ, Өрөгөй спорт уораҕайыгар бүгүн улахан спорт бырааһынньыга. Нера күндү көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр Николай Михайлович Егоров билигин биинтэлии турар оннуттан бу кистэлэҥин оннуттан обряд ритуал диэн курдугун ыйыталаһыкка туох хайда буолуохтаах Николай Михайлович үтүө киэһэнэн бокса вечера буолан эрэринэн тиистиҥ эҕэрдэ оннуттан билигин Назар Андреевы биинтэлии тураҕын Тейп, тейп диэн буолар. Та бу профессиональный боксердар туохтара мандыга оһох күрэхтэһиигэ допустаабаттар бу тейпирование того. Бэйэтэ анал бэрээдэктээх бадах. Аа, барда маннык туох, бэрээдэк туох. Бу ультиматум тейпа биинтэ да булмаҕан. Анан туох бу илии киэннэр. Что Назар, нормально? Табанды курдук онно. Оннук кылаа. Онно то уолаттар туруктарын көрө сылдьыбытын болуо дьарыкка хайдаҕый, тугу кэтэһэбитий? Этэҥҥэлэр, уолаттар туруктара. Онтон кыайыыны кэтэһэбит Оннотон кимиэхэ эмэтэ муннугар таххан күүс-көмө буолаҕын да? Аты бу Назарга таххабын, Барламовка таххабын, Прокопьевка таххабын. Назар, как настроение, самочувствие? Все отлично, супер, боевое. Сейчас будем сиять, как говорится. Дадим жару, да? Да, будет жарко. Уже второй раз выступаешь, да? Третий раз. А, С первого раза я здесь боксирую. Да. Нравится атмосфера, потому что еще нигде такого, я вот сколько боксирую, чтобы такая атмосфера, трибуны полные. Ну, такое редко, да. Родная земля все равно силы придает. Поэтому что, я готов. Сейчас будем Нынешний делать. год уже за пояс чемпиона России. Да, да, потихоньку вот идем вверх. Поэтому есть прогресс, поэтому только рад этому. Про соперника что можно сказать? Кто знает? Соперник настырный, такой терпеливый. Будет, ну, это, постоянно идет вперед, бьет много ударов. Но еще проверим, кто навяжет свой бокс. Да. Удачи. Все, спасибо большое. Все нормально? Четко. Неротон билигин биһиги иннибитигэр разминкатын оҥоро сылдьар Россия чемпионатын боруонса призера норуоттар иккилларынан кылаастаах спорт маастара Михаил Прокопьев Томпо улууһуттан Алтай кыраайыттан сылдьар Николай Солдатовы утары таххан рингаҕа көрсүһүөҕэ. Оннуттан хайдах итийэ сылдьарын, турукка киирэ сылдьарын харахпытынан көрөбүт. Нера оннутан «Вызов Севера» улахан түһүлгэҕэ үһүс төгүлүн кыттаары сылдьар Николай Пшенников Хаҥалас улууһуттан төрүттээх билигин Новосибирскайга эрчиллэр спорт маастара. Кини рингаҕа Мухаммад Камали диэн Иран бөҕөһүн кытары таххан ринганы үллэстиэҕэ. Оннуттан кини үһүс төгүлүн кыттар, сырыы аайы кини буойдара олус сытытык ааһааччылар. Дьэ онно көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, бокса залыгар киирдэххэ Баһылай Дьөгүөрэп мэтириэтэ баар. Кини лоп курдук биир сыл анараа өттүгэр манна спортивнай карьератын «Вызов Север» улахан түһүлгэтигэр түмүктээбитэ. Билигин тэрийии түбүгэр үлэлии-хамныы сылдьар. Нера күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр сахалартан бастакы профессиональнай боксербут Петр Васильев Якутский бриллиант турар уонна такайаатар даҕаны киниттэн иһитиннэрии ыллахпытына сатанар. Кини бу түһүлгэҕэ икки инники түһүлгэҕэ кыттыыны ылбыта, Натаниэль Кокололуну кыайбыта уонна таджик боксерун былырыын кыайан пояс хаһаайына буолбута. Дьэ, үтүө киһинэн буолуохтун Петя, настарыанньа хайдаҕый, бүгүн бырааһынньык, улахан түһүлгэ, онно дьэ, санааларгын үллэһин, Вызов Севера үһүс төгүлүн Өрөгөй спорт ураҕайыгар. Да, үтүө киһинэн буолун барытыгар. Это үһүстээн буолар ба. Третий раз уже традиция буолан тахар. Она еще байманы кэлэн көрөр. А, да, именно бэйэн кисибэккин буола. Волнения нет у меня. Переживания за парней есть, чтобы главное хахваты ригер поездарын хааларын курдук. Онна, отон в новом амплуа сейчас буду выступать. Комментарий да, не көрөм. Впервые в жизни эксперт. эксперт. Ну, экспертный буолбатах по. Просто комментировать, да, да, да. Что-то новое. Аңай. Вызов Севера улахан түһүлгэ Саха сирин боксатын сайдыытыгар төһө улахан суолталааҕый, оруоллааҕый? То вот көрдүгүт уже вот үһүстээн буолар дии. Вечер профессионального бокса. Еще бааманды көрөргө. Потому что мин хаалаатаам дии. Евгений Николаевичтын биһикке хаалааппыт. Уже хас алта сылыннара бес сылыннара түөр. Ага. Мы сразу первые стали, он был уже вот үһүстээн буолар еще бааманды көрөргө. И дальше больше было. На международный уровень таҕыстыбыппыт. Оннук. Онно Петя бу холобура Саха сиригэр киирсэр олох уратылаах буолуохтаах, полные трибуны, родные трибуны, бэйэн дьонун сэргэн көрөн олордоох киирсэргэ төһө долгутуулаах буолааччыны уолаттарга билигин хайдах буолуой инструкторыгар? О, если честно, тахпана туох баайа. Киһи ыгыллар, честно эттэххинэ. Потому что вдвойне ответственность была. Бэйэн дьоҥҥор бары көрөн турда. Оннук я осознаю и понимаю их, вот этих парней, которые сейчас будут выходить, каково у них сейчас волнение оннук. Вот олордун тулуйуохтарын надо было. Уйунан хаян. Вот ол, да. Вот он тургутуу буолбакка итини атыннык воспринимать надо. Именно кайф диэн, именно ити кайфын чувствуйдуохха трибуна көрөр, бары эйигин центре внимания эн эрэ буолаан. Онду ол эйгэтин чувствуйдуохтарын надо. Оччоҕуна киһи маннык на кураже киссэр курдук. Ото ыгыллааллахына бары көрөллөр, хайыылар, маннык настроен уже хайаалар. Ну да, умай алаан буллай. Олен я осознаю, вот, понимаю этих парней. Дьэ, оннуттан бу холобура туох туһунан этиэхпин баҕарабын, эн былырыын биир сыл анараа түөр бу түһүлгэҕэ киирсибитин, ол кэннэ рингаҕа көрө иликпит, инникити ханна көрүөхпүтүй? Ну, сейчас у меня есть планы, не идеи, а планы. Но посмотрим. Время көрдөрүө. Сейчас просто бытом занят я. Уолланнымын. Үһүс оҕолоохпун. Уонна наследник буолан кыра эрдэҕинэ көрүөхпүн наада. Наар сборга дьаан хайаалын хайыахпын наада. Ити моменты упусти гыныахха наада. Это эр киһи гынан оҥоруохпун наада. Из него мужчинского надо сделать. Дьэ, оннотон бу кисээри сылдьар уолаттар дьарыктарын көрбүтүн дуо эрдэ кэлэҥҥин? Честно, не следил. Честно, не следил. Но улахан ответственность по. Я думаю, они туох на пике формы уже тахаллар буллай. Когда они, у них нету права на ошибки, или они должны показать себя в полном. И в конец любителям бокса и в целом спорта пожелания якутским болельщикам. Так, ну, пожелания, да. Занимайтесь спортом. Спорт син биир хамсана дьахын надо. Уонна, например, единоборство, да, эр киһиэхэ туох надо. Бэйэтин көмүскүнэр, эр киһи быһыытынан этин хаанын чувствуйдуон надо. Ну, так, ну и пожелания буллай вот так. В здоровом теле здоровый дух буллай, оли. Оннук поколение вот туһугар. Эйин эмиэ рингаа күүтэбит, уонна Махтал. чаҕылхай бойдаргынан Сахан сирин өссө ааттатыан диэн эрэнэбит. Да. Да. Скорейшего возвращения Петрелли диэн буолар. Это якутский бриллиант здесь. Махтал. Да, чокка. Онтон биһиги Михаил Прокопьевпыт утары тахсыахтаах Алтайскай кыраайтан ыалдьыппыт Николай Солдатов билигин бэлэмнэнэ олорорун көрөбүт. Кинилэр ыйааһыннара олох тэбис-тэҥ уонна дьэ түргэн-тарҕан туттуунан сытыы буойу көрдөрүөхтээхтэр. Ол маннык саһан тураҥҥын бу баһан таһараан. Пу, пу. Кисэн көрөр киһи Предложениены катаһабын диэн диин дигинен шөй буллай. Кэлин диин да. Оҕон нәдем. А так оҕо сылдьан боксалаах дьыбытым ээ. Вася Егоровтын биир дьарык бииргэ дьарыктанан турардаахпыт. Вася Егоров аҕалыыр түгэннэрин өйдүүбүн хара спорт лицейигэр. Оннуттан билигин уолаттарбытыгар ыалдьабыт. Киһи хайдар маннык залга киирдэҕинэ долгуйуу баар буолар эбит. Уолаттар харахтарын көрөҥҥүн кинилэр долгуйууларыттан син биир киһиэхэ биэрэр. Онон билигин буойдарбыт саҕаланаллара олох кыра хаалла. Эһиэхэ анаантан бу олох пробивайдан киирдибит диэхэ наада. Манна та киирэр улаханнык көҥүллэммэт. Онон көрөөччүлэрбит туһугар иннин хоту кимэн бара турабыт. Атах оонньуутун маастара билигин рингэҕэ киирэн бэйэтин холонон көрүөхтээх. Онон көрөбүт Кай Адамов. Разрешите от имени Министерства физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия поздравить вас с открытием вечера профессионального бокса «Вызов Севера». Оҕолорбут спортсменнар, кыттаары сылдьар спортсменнар, тренердэр барыгытын бу үөрүүлээх, кэтэһиилээх «Вызов Севера» үһүстээн тэриллэн эрэринэн идея кисиник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. И, как говорится, добро должно быть с кулаками! Здорово, Ларум, и добрый вечер, дамы и господа, любители спорта, единоборств, бокса! Вашему вниманию шесть захватывающих сражений. Севера! Москве по прозвищу Танкадар Михаил Прокопьев! Дьэ эрэ күндү көрөөччүлэр биһиги иннибитигэр билигин Чэпчэки ыйааһыҥҥа Фехрат Мухамеджанов Москва уонна Михаил Прокопьев Саха сирэ күөн көрсүүлэрэ саҕаланна уонна бастакы раундҥа хамаанда бэрилиннэ. Уонна тута биһиги уолбут Михаил Танкадар Прокопьев Томпо Боотура кимэн киирэн саҕалаата. Бу оттон кини утарылаһааччытын туһунан кэпсиир буоллахпытына, Фехрат Мухамеджанов бэйэтэ Москва чемпиона буолар, спорт маастара уонна улахан профессиональнай рингаҕа сүрэхтэниитэ буола турар. Онтон биһиги уолбут Михаил Прокопьев биир бойдаах, биир кыайыылаах. Онон бу бой хайдах ааһарын көрүөххэ. Киһибит илиитэ уһун, уруоһунан уһун, онон дьэ ыраахтан дистанционно киирсэ сатыыр. Ол гынан баран оттон биһиги буолбут норуоттар иккэллэринэ кылаастаах спорт маастара боксаҕа уонна Россия икки төгүллээх боруонса призера буолар. Онон бой хайдах ааһарын көрүөххэ. Уолаттар бэрт түргэн хамсаныылары, комбинациялары көрдөртөөн ыллылар, корпуска үлэлииллэр. Уонна биһиги уолбут Кимер төрдүн 9 киилэҕэ Россия биир эмиэ күүстээх боксера буолар Миша Прокопьев Томпо Боотура Танкадар диэн бэйэтигэр аат иҥэрэммитэ. Дьэ да манна ыалдьааччылар олох күүскэ хаһытаан эрэллэр. Мишаны иннин диэки кымньыылыыллар. Бастакы раунд түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ бэһин секунда хаалла. Дьэ да уолаттарбыт чугаһастылар. Туохталлар ыйытаххыбат. Бэйэ-бэйэни үөрэтиһи бара турар. Иккиэн даҕаны кыайыы-хотуу инники күөҥҥэ барарын көрдүүр уолаттар. Бастакы раундмут түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Лера Мухамеджана быраахтан илиилэрин быраҕаттыыр. Ол гынан баран дьэ биһиги уолбут түргэнинэн тарҕанынан киирэн кини көмүскэниитин аһардар. Дьэ биир табыы баар. Оннуттан көрүөххэйин бой хайдах хаамыла. Опа! Дьэ да алларыттан олох үчүгэйдик баһан көрөр. Фахрат Мухамеджанов Москва чемпиона. Оннуттан сирэйигэр таптарыылардаах. Дьэ Мишаҕа сибээскэлээн үлэлээ диэн сүбэлииллэр. Үс мүнүүтэ хаалла. Уҥа илиигинэн үлэлээ дииллэр дьэ да. Түргэн хамнаныыларынан аллараа быартан үөһээҥҥи этээскэ көһөрөр Миша. Икки мүнүүтэ биэһин секунда хаалла. Бу баарбын. Иһиллэр да. Дьэ Уонна буойбут олус тэҥник бара турар. Бастакы раунд диэтэххинэ түргэн тэтимнээх киирсиилэри көрдөртүүллэр уолаттар. Икки мүнүүтэ 35 секунда хаалла бастакы раунд түмүктэнэр. Дьэ муннукка хаайдыбыт уонна ити муннукка хаайан үлэлээн көрүөххэ наада. Илии атах уһуна ыраахтан дистанция үлэлииргэ күһэйэр. Михаил Прокопьевы, ол гынан Мандя Фехрат Мухамеджанов билигин ыраахтан хайдах кииртэлиирин көрүөхпүт. Бастакы раундмут түмүктэнэрэ чугаһаата. Киһитэ быста быһыытыйда уонна бастакы раунд түмүктэннэ. Михаил Прокопьев этэҥҥэ бастакы раунд түмүктээтэ. Оннуттан туора харахтан көрдөххө олох тэҥ раунд ааста. Кини муннугар Саха сирин биир эмиэ күүстээх боксера, норуоттар иккаларыгар спорт маастара Дмитрий Федоров таххан сүбэлиир, амалыыр тус тренерэ буолар уонна федерация салайааччыта буолар Дмитрий Федоров. Второй раунд. Дьэ эрэ, иккис раунд саҕаланна. Тута Михаил Прокопьев иннин диэки кимэн саҕалаата. Ону дьэ Фехрат Мухамеджанов утары көрсөр. Саха сирин инники эрэлэ Михаил Прокопьев защитаҕа түһэртиир. Онтон утарылааччыбыт Москва чемпиона Фехрат Мухамеджанов билигин хайда опа дьара муннукка хаайдыбыт. Манна билигин туох эрэ хамнаныылар таххыахтаахтар. Дьэ эрэ көрөбүт. Опа ринга ортотугар баһаарсыы буолар. Фехрат Мухамеджанов биһи уолбутун утары көрсөр. Онтон биһиги уолбут туохтан да толлубакка иннин диэки кимэн кииртэлиир. Иккис баһаарлаах раунд түмүктэнэрэ 3 мүнүүтэттэн 5 секунда тааһан 2 мүнүүтэ хаалла. Онон билигин хайдах хамнаныы буоларын көрүөххэ. Фикрат Мухамеджанов тапта. Биһиги уолбут эмиэ киниэхэ утары эппиэт биэрдэ. Дэрэ Мухамеджанов ыраахтан илиилэрин быраҕаттаан эрэр. Илиитэ атаҕын уһунун туһанан. Онтон Михаил билигин иннин диэки кэмэн аргыйаҕа кииртэлиэн наада. Опа, дьара защитаҕа кэннин диэки хааман иһэммит таптыбыт. Онтон Мухамеджанов удаардарын аллараттан таһарталаан эрэр. Мүнүүтэ 35 сөкүндэ хаалла. Мүнүүтэ 35 сөкүндэ хаалан турдаҕына бойбут тэҥник баран иһэр. Михаил Танкадар Прокопьев билигин иннин диэки кэмэн күүскэ үлэлэйин наада. Бастакы раундтан биһи туора харахтан көрдөхпүтүнэ тэбис тэҥҥэ ааспыта. Биир табы олох үчүгэйи таптыбыт. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дьара ыалдьааччыларбыт Мишаны иннин диэки кымньыылыллар. Мишаны иннин диэки кымньыылыллар. Уонна бу профессиональнай бокса буоллун, осанан бокса көрүҥэ уһун тыыны ирдиир көрүҥ буолар. Биир кэм түргэнник утарылаһааччыгын сөптөөх удаардары ыыталааҥҥын табаҥҥын кыайыыга суол булуохха сөп. Бэйэн сөкүндэ хаалла. Опа! Дьара табыы баар. Николай Егоров, Дмитрий Федоров иннин диэки кымньылыыллар. Михаилы төрдө сөкүндэ хаалла диэн. Опа! Дьарада ыарахан удардар көтүтэлээтилэр. Дьэ уоннаттан саха ыалдьааччылара, көрөөччүлэрэ, бочуоттаах ыалдьыттарбыт бары Мишаны иннин диэки кымньыылыыллар. 25 секундаах хаалла, иккис раундмут түмүктэнэрэ. Ок, дара ити комбинациябытыгар ударбыт арый сыыһа көттө. Ол гынан баран дьэ Михаил бой саҕаланыаҕыттан кэннин диэки биир да хардыы чугуйа илик. Дарана Фехрат Мухамеджанов комбинациятын көрдүбүт. Иккили үстүү удары быраҕан ылла. Ол гынан баран раунд түмүктэннэ, иккис раунд түмүктэннэ уонна да билигин сынньалаҥҥа уолаттар муннуктарыттан сыаналаах сүбэлэри-амалары ылыахтара. Үһүс раунд үс мүнүүтэтигэр хамаанда бэрилиннэ. Буоларын курдук, биһиги уолбут Томпо Боотура Михаил Танкадар Прокопьев иннин диэки кимэн хаҕалаата. Ол гынан баран оттон манна бой саҕаланыаҕыттан Фекрат Мухамеджанов иккис нөмерин үлэлиир. Бырга таптыбыт, удардарбыт кииртэлээн эрэллэр. Михаил тохтообокко иннин диэки кииртэлээн иһиэн наада. Олох үчүгэйдик үлэлээн эрэр. Үс раундҥа бэйэтин финтарын, комбинацияларын олохтоон эрэр. Сирэйгэ табыы баар, очко хомуйсабыт. Уонна дьэти ринга муннугар хаайаммыт үлэлээн көрүөххэ. Ооксе, дьэ да уолаттар кырдык тустуу элеменнэрин туттан ылаллар. Ыйааһыннара араа-бараа буолар. Онон дьэ бу киирсии маннык түргэн-тарҕан туттуулаах тэҥ буолара күүтүллүбүтэ. Уолаттар халайа быһытыйдылар. Оннотон кырдьык Фехрат Мухамеджанов уһунунан биһи уолбатыттан биир тутум үрдүк диэххэ наада. Илиитэ атаҕа уһуннан ол гынан баран дьэ биһи уолбут түргэннэн тарҕаннан туттан кыайыһын киирсэтэлиэхтээх. Рефери умса түһүмэ диэн эрэтэр. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Нэрэ чоккуулартан аһаран биэрэбит. Левай корпуска хаайталаа диэн сүбэлииллэр. Онтон Михаил барытын истэр буолуохтаах. Право-левой үлэлээ дииллэр. Опа! Дьара ити удардарбы кииртэлииллэр. Ок, да. Биир кэм биликтээн элбэх очкону хомунна. Фекрат Мухамеджанов Москва чемпиона. Россия икки төгүллээх призера Михаил Прокопьев. Норуоттар икки кылаастаах спорт маастара, норуоттар икки түһүлгэлэр кыайыылаахтара, призердара буолар. Уонна билигин кини спортивнай олоҕор иккис профессиональнай буойун оҥоро сылдьар. Биир мүнүүтэ хаалла, үһүс раунд түмүктэнэр дьара табыы баар. Уонна манна ыга сыстан кыратык кимэн киириини тохтоттубут. Бэһин секунда хаалла. Төрдөн секунда хаалла. Ити удардартан олох үчүгэйдик бэйэбит туттуубутунан хаптыыбытынан аһаран биэрдибит. 30 секунда хаалла. Үһүс раунд түмүктэнэрэ. Дьэ, онно манна Михаил туох хайдах сүбэлээх-амалаах. тактикалаах таххыбытын киһи көрөн сэрэйэр. Кини бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Онтон утарылаһааччыбыт Москва чемпиона иккис нүөмэринэн ыраахтан сылдьар үлэлиир былааннаах. Опа! Дьара чугастан биир-икки табыы баар. Уонна утарылаһааччыбыт барытын защитаҕа түһэртэлээтэ. Үһүс раунд түмүктэннэ. Бастакы киирсиибит төрдүс түмүктүүр раунда. 12 мүнүүтэттэн 3 мүнүүтэ хаалла. Дьэ онон билигин бүтэһик түмүктүүр раунд хайдах ааһарын көрүөххэйин. Михаил буоларын курдук иннин диэки кэмэн саҕалаата. 15 секунда ааста уоннаттан да Билигин опа! Ити табыытынан кини бырга булларда. Утарылаһааччытын уонна дьэттон олох күүскэ быһаарсарды таххыбыт Михаил Прокопьев. Иннин диэки кимэн кииртэлиир уонна то манна күүстээх удаардары түбэһиннэртиэххэ наада. Опа! Олох үчүгэй табыы баар. Уонна дьэ Михаил олус түргэн охкуулаах боксерунан биллэр. Любительскай да рингэҕэ, профессиональнай да рингэҕэ. Онон Томпо Баатыра характер бар. Боотура буолар. Икки мүнүүтэ хаалла. Икки мүнүүтэ хаалла. Төрдүс раунд түмүктүүр мүнүүтэлэрэ. Ринг ортотугар киирсии буола турар. Утарылаһааччы Мухамеджанов барыта защитаҕа түбэһиннэртиир. Ох, да биликтэһии буолла. Ринга ортотугар туран күүстээх баарсы буолан ылла. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Утарылаһааччыбыт Москва чемпиона Фахрат Мухамеджанов арыы удаардара бытаарбыт курдуктар. Онтон биһиги уолбут атаҕа түргэнинэн баһыйа тута сылдьар диэн туора харахтан көрдөхпүнэ көстөр. Уонна аллараттан баһан оккотолоон көрөр. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Дьэ муннукка тиийэн буллартыыбыт. Мишаны иннин диэки кымньылаан эмиэ дьэ көпсүүрдээх ыалдьааччыларбыт иннин диэки кымньылыыллар. Бу хамсаныылар дьэ хайда баралларын көрүөххэ. Бүтэһик биир мүнүүтэ хаалан турар. Мүнүүтэ 10 секунда. Опа! Дьэ таххан истэҕинэ табыы баар. Олох үчүгэй комбинациялар оҥортолоото. Утарылаһааччыбыт илиитэ арыы аллараа түһэн эрэр. Ону дьэ Михаил Прокопьев сөпкө түбэһиннэрэн биир үчүгэй оккууну олохтоон нокдаун олохтоотоҕуна кыайыыбытыгар биир хардыы өссө эрэллээхтик чугаһаан биэриэ этибит. Төрдөн бэс секунда хаалла. Иннин диэки кымньыылыыллар Михаилы. Зато муннуктар, муннуктан тренердэр олох күүскэ хаһытаан хамсана олороллор. Ыраахтан оккон көрөр, туох даҕаны табыһох. Сүүрбэ биэс секунда хаалла диэн манна тигинэччи үлэлиэххэ. Көрөөччүлэр барыта ону кэтэһэн олороллор. Бүтэһик раунд түмүктүүр секундаларын ылыахха наада. 15 секунда хаалла. Михаил Прокопьев иннин диэки кимэр, Фихрат Мухамеджанов кэтэһэн турар. 10 секунда хаалла. Дьара бу защитаттан таххаммыт. Хаҥас илиибитинэн таптыбыт. Боковой удар кииртэлиир уонна төрт рауннаах киирсибит түмүктэннэ. Үстүү мүнүүтэлээх төрт раунд түмүгүнэн билигин хайалара кыайыылааҕынан таххыбытын көрүөхпүт. Онтон биһиги биллэрин курдук саха уола Михаил Прокопьевка ыалдьа турарбытыттан биллэр. Уонна оттон уолбутугар кыайыы кэлиэ диэммит эрэллээх турабыт. Николай Егоров уонна Дмитрий Федоров уолбут бэрчээккэтин уһулаллар. Улахан экраҥҥа бу киирсии чаҕылхай хамсаныыларын хатылааһына көстө турар. Онон оттон Михаил профессиональнай рингэҕэ иккис киирсиитэ хайдах түмүктээх буоларын билигин аҕыйах сөкүндэнэн билиэхпит. Итак, по завершении четырех раундов боя все судьи были единогласны. И таким образом победу одержал Михаил Прокопьев! Бэра доҕоттор оннаттан хабар киирсии кэнниттэн кыайыылааҕынан биһиги уолбут Михаил Прокопьев таҕыста уонна Тамлен кыайыылаах отуулааҕы наҕараадалыаҕа. Аан дойду түөркэтин үрүҥ көмүс призера Европа икки төгүллээх кыайыылааҕа, Россия биэс төгүллээх кыайыылааҕа, спорт үтүөлээх маастара Василий Михайлович Егоров. Онно дьэ биир дойдулааҕа Михаил Прокопьевы итиитик-истинник эҕэрдэлээтэ. Утарылаһааччытыгар Мехрат Мухамеджановка эмиэ махтал буолуохтун, бачча үчүгэй сытыы киирсини көрдөрбүттэрин иһин. Спасибо большое за поддержку, спасибо, что пришли поддержать. Для меня это очень важно. Очень благодарен, рад всех вас видеть. Это победа для вас. Ну что ж, еще раз ваши аплодисменты. Танкадар Михаил Прокофьев! Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу бүгүҥҥү биэриибит таххарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Тетра строительнай компания Сайсаар округар туппут икки этээстээх сэттэ да тоҕустаах эркиэрдээх дьиэтин эһи ханаан көрдөрө иһитиннэрэ кэллибит. Дьиэбит уопсай болуоссата 138 квадратнай метрэ. Дьэ оннуттан доҕоттор, дьиэбит саамай сүрүнэ фундамена монолитно-бетоннай утепленнай буолар. Дьиэбит истиэнэтэ профилированнай брустан тутуллан таххар. Кровлябыт двухскатнай металлочерепица водостоктаах. Дьиэ көндөйүн тутуу эрэ буолбакка, инженернэй коммуникациялары эмиэ киллэрэн биэрэллэр. Ол курдук дьиэ уотун тардыыта, сылааһын киллэриитэ, теплай пол уонна благоустройство. Дьэ, оннуттан бу дьиэбит иһин көрдөхпүтүнэ олус тупсаҕай көрүҥнээх, саха сатабыллаах уолаттара түргэн-тарҕан туттуулаах уолаттар олус түргэнник киллэрэннэр, заказчик баҕатынан бастакы этээс муостатыгар ламинаты тэлгээбиттэр уонна бу аннынан сылааһы биэрэр теплай пол тэлгэнэн сытар. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оннотон бу иккис этээспитигэр таххан хаама сылдьабыт, дьиэбит иккис этээһин муостата шпунт буолар. Дьэ, оннотон бу эһиэхэ көрдөрбүт икки этээстээх дьиэбит киирэн олохсуйарга бука барыта бэлэм турар, билигин биһиги салгыы иккис объегы көрдөрө көттүбүт. Дьэ, биһиги бэрт түргэнник иккис объекпытыгар кэлэн турабыт. Ол курдук аҕыс да уоннаах эркиэрдээх, 86 квадратнай метрэ иэннээх олорор дьиэбитин көрдөрө иһитиннэрэ кэллибит. Дьиэбит бурус мастан тутуллан таххан тупсаҕай көрүҥнэнэн турар, фундамеммыт ленточнай буолар, оннуттан билигин биһиги киирэммит иһинээҕитин көрүөххэйиҥ. Дьэ, оннуттан бу объекпыт иһигэр киирэн көрөбүт, дьиэбит тупсаҕай көрүҥэ олус диэн ситэн-хотон турар, муостата тэлгэнэн, инженернэй коммуникацията барыта тардыллан турар, уота, сылытыыта уонна благоустройствота тардыллан бэлэм турар. Оннуттан хаһаайыттар кэлэн олохсуйаллара эрэ хаалан турар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Оннотон бу эһиги Тетра компанияҕа дьиэ туттарыаххытын баҕарар буоллаххытына, куорат эрэ эргин буолбакка, улуустарга тахсан эмиэ тутан биэрэллэр Дальневосточнай, Сельскэй уонна семейнэй ипотекалар өҥөлөрүнэн эһиги толору туһаныаххытын сөп. Дьэ, онно күндү көрөөччүлэрбит, бу бүгүҥҥү биэриибит өйөбүлэ буолбут Тетра тутуу компанията эскро счетунан үлэлээбиттэрэ номнуо ыраатта. Туох баар Инники күөҥҥэ сылдьар бааннары, ИЖС ипотека биэрэр бааннары кытта үлэлэһэр аккредитациялаахтар уонна эһиги дьиэҕитин тутан эрэ биэрбэккэлэр, кинилэр өссө бу олбуоргут иһигэр баар хос постройкалары кытары эмиэ үлэлэһэри ылаллар. Ол курдук онно киирсэр гараж, баанньык, сарай уонна олбуор тутуутун эмиэ ылсаллар. Онно сүрүн уратыта диэн буолар, сүүс сиринэн сүүрбэккэ биир тэрилтэлиин үлэлэспит олус табыгастаах. Уонна бу курдук спорду өйүүр, чөл олоҕу өрө тутар Тетра строительнай компанияҕа биһиги көрөөччүлэр ааттарыттан уонна бу устар бөлөх аатыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бу компания сайда турдун, бу компания өҥөтүнэн туһаныҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Уонна күндү көрөөччүлэр салгыы Өрөгөй спорт уораҕайыгар көрсүөххэйиҥ. Николай Пшенников! Я был на черном, мама, или перед парадным. Я был желанным, мама, или бросай жена. Все равно я за мной мое с братом. Все стоять спокойно и пускай пору. Его профессиональный рекорд насчитывает два боя, в которых одержал две победы и одна из них нокаутом. Он чемпион Ирана. As a professional, two bouts, including two victories and one victory by KO. He is champion of Iran. Из Ирана Мухаммад Камали! И его соперник напротив, and his opponent across. Боксеру 21 год, рост 173 сантиметра, вес 61 килограмм 200 граммов. He's 21 years old, stand 173 centimeters tall, official weight 61.2 kilos. Его профессиональный рекорд насчитывает два боя, в которых одержаны две победы. As a professional, two bouts, including two victories. Представляющий Россию, Республику Саха-Якутия, проживающий в Новосибирске и гордо носящий прозвище «Пшенник» Николай Пшенников! Рефери маэстро Александр Калинкин. Слушайте мои команды, соблюдайте правила. Дьэ доҕоттор билигин алта рауннаах үстүү мүнүүтэлээх киирсиилэр үчүгэй да а так нормальный маннык тутан олоруо Дьэ доҕоттор алта рауннаах үстүү мүнүүтэлээх киирсиибитигэр утары көрсөллөр Кыһыл муннуктан Николай Пшенников биһиги уолбут сүрбэ биир саастаах 173 сантиметр үрдүктээх. Онтон утарылаһааччыбыт Иран чөмпүйүөнэ 32 саастаах метр 75 сантиметр үрдүктээх Камали. Онон дьэ билигин Камали Мухаммады кытта Николай Пшенников хайдах киирсини олохтуулларын көрүөхпүт. Иккиэн иккилии профессиональнай буойдаахтар. Камали икки буойуттан биирин нокаутунан кыайан турар. Онтон Биһиги уолбут Николай Пшенников икки профессиональнай буойун бу Саха сиригэр Вызов Севера инники икки түһүлгэтигэр олохтообута. Онон бу киирсии хайдах барарын көрүөххэйин бастакы раундтан биллэн туран разведкаҕа барар Николай Пшенников былырыын 2024 сыллаахха Мухаммаджон Рауфов диэн Узбекистан боксерун кыайбыта. Онтон ол иннинэ Станислав Константиновтыын биир дойдулааҕын бастакы Вызов Севера түһүлгэтигэр кыайан турар. Онон Габриэл кини Новосибирскайтан хайда бэлэмнээх кэлбитин көрүөххэ, Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыттан төрүттээх уол. Утарылаһааччыбыт Иран чемпиона Камали Мухаммад. Онон бастакы раунд үс мүнүүтэ түмүктэнэрэ мүнүүтэ төрдүн сөкүндэ хаалла. Раунд аҥара ааста. Билигин киирсиилэрбит хайдах таһымнаахтык баралларын көрүөххэ. Киирсии саҕаланыаҕыттан эдэр эрчимнээх Николай Пшенников утарылаһааччытын кимэн киирэн баһыйа тута сылдьар диэн этиэххэ наада аһаҕастык уонна кинилэр икки ардыларыгар 11 сыл кэриҥэ баар. Онон эдэр эрчим баай опыт киирсиитэ диэн этиэххэ наада. Ыраах Ирантан ыалдьыппыт хайда бэлэмнээх кэлбитин бу бастакы раунд кэннэ киһи кыайан этэр кыаҕа суох. Оннуттан уһун тыыннаах 18 мүнүүтэлээх киирсиигэ баһаарсыахтара. Ити таххан иһэн Николай Пшенников олох үчүгэй удаардары ыыталаан ылла. Онон дьэ аллараттан үөһэттэн көһө сылдьан күүскэ үлэлиир Николай Пшенников Хаҥалас уола олох оонньуу сылдьан киирсэ сылдьар диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт. Төрдөн биэс секунда хаалла. Уонна чугас дистанцияҕа Мухаммад Камали үлэлиир. Уонна оттон кини хаамай эрэхтээҕэ икки бойуттан биир бойун нокаутунан кыайбыта диэн. Онон Хлёсткай эмискэ эстэр удар барыан сөп. Онон Николай Пшенников эмиэ барытын өйдүүр. Николай Пшенников бэйэтэ Россия спордун маастара буолар. Уонна кинилэр билигин 61 киилэҕэ киирсэ сылдьаллар. Алта рауннаах 18 мүнүүтэлээх киирсии бастакы рауна түмүктэнэрэ 15 секунда хаалла. Николай Пшенников түргэннэн-тарҕаннан баһыйа тутар. Оттон манна размах рук этэр буоллахха, утарылаһааччыбыт Камали Мухаммад метр 170, онтон Николай Пшенников киэнэ 168 сантиметр. Онон бастакы раунд түмүктэннэ. Биһиги уойбут бастакы рауну эрэллээхтик ылла диэн этиэххэ наада. Алта рауннаах бойбот иккис раунун үс мүнүүтэтигэр саҕалааһын гонга иһилиннэ. Онон дьэ иккис раунд хайдах хаамыылаахтык барарын билигин биһиги илэ харахпытынан көрүөхпүт. Түһүлгэ ринга ортотугар уолаттарбыт туох хайдах кимиилэр оҥортоллорун көрүөххэ. Николай Пшенников сериялары ыыталаан эрэр, үөһэттэн көһөн аллараа быарга түһэр. Уоннаттан бу билигин бэйэ-бэйэни үөрэтиһэн баран. Күүстээх хлесткай удардар барыталыахтаахтар. Иккис раундтан алтыс раундҥа дылы саҕалаан. Оннуттан нокауттуур түгэн баар буоллаҕына, Николай Пшенников ол түгэни мүччү туппата буолуо диэн киһи сабаҕалыыр. Эдэр эрчимнээх боксер олох эрэллээхтик баһы тутан иһэр. 2 мүнүүтэ хаалла. Иккис раундмутугар. Уонна дьэ Мухаммад Камали билигин көмүскэниигэ сылдьар. Николай Пшенников тус тренера Юрий Емельянов иннин диэки кимэргэ, ол эрэн сэрэхтээх оҕустук үлэлииргэ күһэйиллэр. Онтон Мухаммад Камали муннугуттан тренера улаханнык тугу даҕаны сүбэ-ама биэрбэккэ олорор. Туох хайдах кыайыы иһин күлүүс булалларын толкуйдуулара буолуохтаах. Билигин даҕаны киирсибит улахан аҥара баар. Түөрт раунд иннибитигэр кэтэһэр. Иккис раундмутугар балтараа мүнүүтэ хаалла. Николай Пшенников тэбиэһинэн алларынан күүскэ түргэн удаардарын оҥортолуур. Онтон Камали көмүскэниигэ сылдьар. Дарана Камали икки удары сөпкө сыалын булларда диэн этиэххэ наада. Нотайдар эрчимнээх Николай Пшенников Хаҥалас хоһууна биллэн туран бу норуоттар икки бокса түһүлгэтигэр утарылаһааччытын быһа кыайыыга сорунан тахсыбыт буолуохтаах диэххэ наада. Ол оттон тоҕо быһа кыайыы нааданы диир буоллахха, инники бойдары ылыыга ити улахан төһүү күүс буолар. Биэһин сөкүндэ хаалла. Николай Пшенников олох тохтоло суох биир кэминнин диэки кимэн үлэлии сылдьар уонна этэргэ дылы түргэнинэн кини утарылаһааччытын икки төгүл баһыйар диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт. Онтон 32 аастаах баай опыттаах Мухаммад Камали билиҥҥи туругунан киирсини сытыырхатар. Улахан сериялары ох дьэрэ да оҥоро илик диэппитин кытары биир табыыны оҥордо диэххэ наадалаах. Онон манна бокса ох па биир үчүгэй табыы баар дьэрэ Николай Пшенников аһаҕас бойга ыҥырар 10 секунда хаалла. Иккис раундмут түмүктэнэрэ. Онтон бу раундҥа Камали бэйэтин аҕалааһыннарын оҥортолоон көрдө, ол гынан баран дьэ скорость өттүнэн Николай Пшенников олох баһыйа тутар. Дара күндү көрөөччүлэр, оннуттан бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө өйөбүл буолбут Тетра тутуу компанията барҕа махталбытын тириэрдэ бу курдук үрдүк таһымнаах улахан түһүлгэни үйэтитиигэ төһүү күүс буолбуттарыгар махтал. Та раундтан аҥара үһүс раунд үс мүнүүтэтэ саҕаланна. Күпсүрдээх ыалдьааччыларбыт Николай Пшенниковы иннин диэки кимэргэ кымньылыыллар уонна Николай Пшенников үөһэнэн алларынан үлэлээн икки рауну баһыйа тутан иһэрэ тута харахха быраҕыллар. Онон рауннарынан икки нол ахсаанынан биһи уолбут кыайан иһэр диэтэхпинэ сыыстарбаппыт. Онуттан ниже пояса оккума диэн рефери сэрэттэ. Мухаммад Камали Опа! Дьэ да ити серияҕа олох үчүгэй удардары табаталаатыбыт. Күстээх очколары хоруннубут диэххэ наада. Ыраас оккуулар аастылар. Оннотон бу спортивнай түһүлгэлэри сырдатыыга бокса түһүлгэтин иккис төгүлүн Вызов Севера улахан түһүлгэтин сырдата сылдьабыт. Уонна сылтан сыл тэрийээччилэр үрдүк таһымнаахтык тэрийиилэрэ көрөөччүлэргэ табыгастаах балаһыанньаны үөскэтэллэрэ тутаах харахха быраҕыллар. Таһым үрдээбит, боксердарбыт да таһымнара үрдээбит, онон өссө улахан ааттаах-суоллаах күрэсчиттэри, боксердары аҕаларга төһүү күүс буолар Вызов Севера тыйыс тымныы Дьокуускай куорат туонатыгар киирсиилэрбит алта киирсииттэн иккис киирсии алта раундуттан үһүс рауна түмүктэнэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Онон дьэ Николай Пшенников бэйэтэ Россия спордун маастара буолар. Этэн аһарбыппыт курдук Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыттан төрүттээх Новосибирскайга олорор, онно эрчиллэр Юрий Емельянов салалтатынан. Онно тобуолаттарбыт чуутарый бытаара быһыытыйдылар. Николай Пшенников үөрэтэр, хайдах гынан арыйан тыастаах удаардары түһэртэлииргэ. Ол гынан баран дьэ Мухаммад Камали Үһүс раундта үлэтэ хаҕылыыр ол гынан баран дьэ защита нөҥүө кулгаах тааска табыылар бааллар. Николай Пшенников быарга табан салгыы илиитин защитатын пробивайдыы атыыр. Быарга табыылар бааллар. Онтон Камали ыраахтан эргитэн аҕалан дөйүтэр. охсуулары оккотолуу сатыыр. Ол гынан баран Николай Пшенников ити оккуулары барытын инникиттэн өтө көрөн кэтэһэн сылдьар. Николай Пшенников боксер быһыытынан биир таһым үрдээбитэ тута харахха быраҕыллар. 19-таах уол оҕото 2023 сыллаахха бастакы вызов севера кыттыбыт Николай Пшенниковтан олох атын Николай Пшенников сиппит-хоппут Николай Пшенников билигин рингэ ортотугар киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Үһүс раунд түмүктэнэрэ 14 секунда хаалла. Онон дьэ билигин хайдах бу раунд түмүктэнэрин көрүөххэ. Раунд түмүгэр үлэлиир эмиэ элбэх баһаарылаах буолар. Уонна Николай Пшенников үс раунд түмүгүнэн үс рауну баһыйа тутан иһэр диэтэхпинэ сыыстарбаппыт. Уонна билигин Юрий Емельяновтан сыаналаах сүбэлэри, амалары ылыаҕа. Дэрэ алта раумутуттан төрдүс раумут Николай Пшенников уонна Камали Мухаммад Россия Иран боксердара көрсүһэллэр. Уонна Деника опа дьара да Камали утары түбэһиннэрдэ. Биир удары киллэрдэ диэххэ наадалаах. Онтон Николай Пшенников ити удаардартан чуут сэрэхтээх уста сылдьыахха наада. Профессиональнай боксаҕа түргэҥинэн тарҕаҥынан баһыйа тута сылдьан биир күүстээх удар бой дьылҕатын быһааран кэбиһиэн сөп. Онон дьэ билигин чугас дистанция үлэлэр баран эрэллэр. Онно ити дистанцияҕа кини көҕүлээн аҕалара туох эрэ буолуон сөп дэрэ да алларанан икки удары ыытан баран үөһэттэн боковойу ыытан көрдө. Онуката тиһэҕэ дылы тиийбэтэ. Онтон Николай Пшенников үөһэнэн алларанан түргэн удаардары ыыталаан кыайыы ситиһэригэр очукуо бөҕөтө хомуйса сылдьар. Биир мүнүүтэ бэрт түргэнник тигинээн ааһа оҕуста. Төрдүс рауммут түмүктэнэрэ икки мүнүүтэ хаалла. Онон дьэ билигин бу хаалбыт рауннар сытыытык ааһаллара буолуо. Мухаммад Камали кыайтаран иһэрин өйдүүр. Онон дьэ билигин нууччалыы эттэххэ ва-банк иннин диэки кимэн кииртэлиэхтээх. Онон биһиги уолбут ол кимиилэри утары охсууларынан тохтото сылдьар. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Иран чемпиона баһыйа тутарду, Саха сирин уонна Россия призера Николай Пшенников баһыйа тутарду. Иран маастара уонна Россия боксатын маастардара. Иккиэн профессиональнай рингэ иккилии кыайыылаахтар икки бойтан Камали биир бойун нокаутунан кыайбыт диэн иһитиннэрии баар. Онтон Николай Пшенников бу киирсиигэ Дөйүтэн кыайара буоллар, элбэх киһини инникигэ эрэллиэ кынаттыа этэ диэн оттон биһиги бары сыаналыыбыт. Мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалла. Оннуттан олох чаҕылхай кыайыыны ситиһэргэ кырдьык, оннук нокаут оҥорон кыайбыт. Инники бойдары ылыыга ааттаах-суоллаах пояс иһин киирсиилэри ыларга төһүү күүс буолара саарбахтара суох. Дэрэ да олох күүстээх табыы баар. Камали канатка ыган эрэр биһиги уолбутун, ол гынан баран дьэ биһи уолбут көтө дайа үҥкүүлүү бэйэтин оккууларын ыыталыыр. Олус түргэн удаардары Кируйх бэтэрээ өттүгэр ыыталаһыыллар уолаттар. Уонна дьэ араас аралдьытыыларынан хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Сүүрбэ күндэ хаалла, төрдүс раунд түмүктэнэрэ. Николай Пшенников Камалины кэл түһүлгэ ортотугар киирсиэххэ диэн ыҥыра сатыыр, ол гынан Камалинна киирэн биэрбэт. Баай опыттаах маастар буоларын көрдөрөр. Төрдүс раунд түмүктэннэ. Мухаммад Камали, Николай Пшенников киирсилэригэр иннибитигэр икки раунд хаалла. Дэрэ алта раундтан бэһис раундмут үһүс мүнүүтэтигэр гонг тыаһа иһилиннэ. Ол аата дьэ биһиги чаҕылхай киирсиибит бэһис раунун көрөр чиэстэннибит. Онон дьоттон бартын защитаҕа түһэртэлээтэ. Саҕалааһын удаардарын Николай Пшенников, Мухаммад Камали иннин диэки кимэн кииртэлээн эрэр бастакы нүөмэринэн үлэлиэн баҕарталыыр. Ол гынан баран дьэ түргэн хамнаныыларынан атах түргэнинэн Николай Пшенников опа дьара да табы баар. Туора атаххан иһэн хаҥас өттүнэн ыҥаахха түбэһиннэрдэ. Онон Николай Пшенников бу буойу быһа кыайар улахан кыахтанна диэххэ наада. Итинник кииртэлээһиҥҥэ сөп түбэһиннэриэхтээх. Канат диэки угуйан аҕалан баран. Бэрэ кырачаалкалар баран эрэллэр Коля давай давай диэн оттон бу хаһыылар ыһыылар кинини иннин диэки кымныылыахтаахтар диэн этиэххэ наадалаах. Мүнүүтэ бэһин сөкүндэ хаалла. Биир охторуу баар диэххэ наада. Ол гынан баран рефери аахпата. Араас буолааччы, халтарыйан да оһоллубут түгэннэрэ баар буолааччы. Онон Иран боксердара аан маҥнайгытын Дьокуускай туонатыгар Вызов Север улахан түһүлгэҕэ кэлэн кытта сылдьаллара элбэҕи этэр. Ол аата биһиги түһүлгэбит үрдүк таһымҥа таххан эрэрин туоһута буолар. Бэһис раунд түмүктэнэрэ мүнүүтэ 20 күндэ опа дьэрэ ити табыыга кыратык бүдүрүйэн ылла. Иран боксера Мухаммад Камали мүнүүтэ 15 секунда хаалла уонна дьэ муннукка туран угуйар. Хаһатаан оххон көрдө даҕаны туох даҕаны табыллыбат Мухаммад Камалига. Да опыттаах, баай опыттаах элбэх буойу уһуттаабыт салайбыт рефери үлэтин хамнаныыларын көрүөххэ, боксердар хас биирдии хамнаныыларын кыра хараҕынан кэтээн көрөр. Ол кэмҥэ дьэрэ Мухаммад Камали удар ыыталаан көрөр. Атааката тиһэҕэр дылы тиийбэт, 4-5 секунда хаалла. Оннотон биһи уолбут сериятын оҥортолоото. Оннотон манна хаарбаҕа оһохтук очконан Николай Пшенников кыайан иһэр. Ол гынан баран дьоттон биһиги тыстаах, устаах окуулары күүтэн турабыт. Көрөөччүлэр бары даҕаны 30 сөкүндэ хаалла. Бэһис раунд түмүктэнэрэ олус түргэнник ааһар. Киһи кэпсиэ, көрүөн бэтэрээ өттүгэр уолаттарбыт элбэх удары бэйэ-бэйэлэригэр оҥорсоллор. Опа, дьара табыы баар. Уонна дьоттон манна бүтэһик бэһис раунд түмүктүүр сөкүндэлэрин ылыахха наада. Уонна чугунан кыайан иһэр киһи быһыытынан Николай Пшенников ханна даҕаны ыксаабат. Уонна биһиэхэ билигин иннибитигэр түмүктүүр алтыс раунд хаалла. Дэрэ түмүктүүр алтыс раунд үс мүнүүтэтигэр гон бэрилиннэ. Уонна дьаттан билигин Николай Пшенников манна баарын-суоҕун барытын рингаҕа хаалларыан наада. Түмүктүүр раунд уонна оттон утарылаһааччыбыт Мухаммад Камали халайа быһыытыйда диэн этиэххэ наада. 32-лээх, онтон биһи буолбут 21 саастаах. Онтон хаамай ситэр-хотор кэмигэр сылдьар Николай Пшенников 2 мүнүүтэ 30 сөкүндэ хаалла. 30 сөкүндэ бэрт түргэнник ааста. Николай Пшенников аҕыйах удары быраҕан ылла. Токамали билигин кыайтаран иһэр киһи быһыытынан эккирэтиэхтээх. Ол гынан баран дьэ Николай Пшенников удаардара биир-биир кииртэлииллэр. Камали дьэ туох хайдах кыайыы иһин удаардарын оҥортолуон сөбүн бэйэтэ эрэ билэр. Ол дьэ да уонна муннукка хаайан удаардары ыыталыыр. Онтон биһи уолбут утары туран удаардара Камали сирэйигэр тиийтэлээтилэр. Дьэ оттон боковойунан сибээскэлээн оо дьэ да манна хапсаҕай элеменнэрэ бардылар. Туох да улахан табыы суох, бэйэ-бэйэлэрин уолаттар алтыс рауҥҥа тиийэн иилистиилэрэ баһаарда. Дьэ да удардар тыастара олох үксээтэ диэххэ наадалаах. Ок да, дьэ да Камали икки ударын тапта, Антон Пшенников түргэн удардарын ок дьэ таба табан хайыр эрэ диэбит курдук. Ыраахтан боковой удардары оҥортолоон көрөр. Уонна утары көрдөрөн Николай Пшенников эккирэтэн эрэр. Иннин диэки кымньыллар. Мүнүүтэ үрбэ күн да хаалла. Николай Пшенников бэйэтин кыайыытыгар эрэллээхтик көтө тэйэккэлии ринга тула сүүрэкэлиир. Онтон Камали билигин кыайтаран иһэр киһи кыһыйан абаран эккирэтиэхтээх. Ол гынан баран онтон кини ол хамнаныылары оҥортолообот. Кыайыы Хаҥастай эбит. Утарылаһааччыбыт Камали. Ол гынан баран Николай Пшенников скоро сөттүнэн бу бойга алта раунд тухары утарылаһааччытын олох лаппа баһыйа тутта. Төрдөн 5 секунда хаалла. Оннуттан серия оҥортолоон көрөллөр. Туох даҕаны түмүгэ суох, улахан тыаһа-ууһа суох. Дьэ, оттон оттон бу уолаттартан биир кыайбыттара бэйэтин профессиональнай карьератыгар үһүс кыайыытын олохтуоҕа. Онтон кыайтарбыт бастакы спортивнай олоҕор профессиональнай карьератыгар кыайтарыны оһордоҕо. Онон оттон биһи уолбут Николай Пшенников алта раунд тухары олох эллээхтик кыайан иһэр, өссө биир нокдаун оҥорон турардаах. Онтон нокдаун курдук аахпыт буолуохтаахтар. 10 сөкүндэ хаалла, дьэ уоннаттан бу түмүктүүр 10 сөкүндэ чаҕылхайдык ааһыахтаах. Түмүктүүр алтыс раунд 5 сөкүндэтэ хаалла. Уонна бу бой түмүктэннэ. Билигин судьуйалар түмүктэрин истиэхпит, оттон биһиги бэйэбит түмүгүн таһаардахпытына Манна туох да мөккүөрэ суох бой кыайыылааҕынан тахыахтаах Николай Пшенников Саха сирэ Новосибирскай. Итак, дамы и господа, после шести раундов боя все судьи были единогласны. After six rounds of boxing, all three judges go to the winner. И таким образом победу в этом поединке одержал спортсмен из России Саха-Якутия Николай Шенников! Уонтан бу киирсиигэ сабаҕалаабыт курдук туох да мөккүөрэ кыайыыны этистэ Николай Пшенников Хаҥалас улууһа Саха сирэ, Новосибирскай уобалас. Якутия! Встречайте, Никита Малгин! Это третий поединок вечера, и давайте познакомимся с его участниками. В синем углу боксеру 31 год, рост 177 сантиметров, вес 70 килограммов, 850 граммов. Среди профессионалов у него 8 боев, 4 одержанные победы, 2 из них нокаутом. При трех поражениях и одной ничьей. Спортсмен представляет город Москва. Встречайте, Игорь Тихонов! Спортсмену 26 лет, рост 177 сантиметров, вес 70 килограммов 900 граммов. Среди профессионалов провел 4 боя, в трех одержал победы и один бой выиграл нокаутом при одной ничьей. Из республики Саха-Якутия ваши аплодисменты Никита Малгин! Дьэ доҕоттор, бастакы раунд 7-11 киилэлээх бөҕөстөрбүтүгэр биһиги уолбут Никита Малгин утарылааччыта Игорь Тихонов. Оннуттан бу киси хайдах хаамылахтык ааһарын көрүөххэйин. Никита Малгин бэйэтэ 26 аастаах, төрт профессиональнай бойдаах, үс кыайыылаах, биир ничьялаах. Онтон утарылааччыбыт Иван Тихонов аҕыс бойдааҕыттан төрт кыайыылаах, үс кыайтарыылаах, биир ничьялаах. Онон дьэ бу киси тэҥ буолара Быһыылара-таһаалара даҕаны майгыннаһар уолаттар Никита үрдүгэ метр 77 сантиметр, оттон утарылаһааччыбыт Иван Тихонов метр 76 сантиметр. Онон размах рук биһи уолбут баһыйа тутар. Онон дьэ хайдах бой ааһарын көрүөххэ бастакы раунд үс мүнүүтэтиттэн ити кэпсиэхпэр дылы биир мүнүүтэ хаалла. Уолаттарбыт бэйэ-бэйэлэрин кытары удардарынан атастаһаллар, бэйэ-бэйэни үөрэтиһэллэр уонна Раунд аайы дьэ чаҕылхай киси опа дьэ да биир тыастаах оҕустабыыны Никита Малгин оҥордо. Никита Малгин билигин бэйэтэ Панчер боксерскай кулуупка тренер, ону таһынан онно Филипп Седых салалтатынан эрчиллиилэри ааһар. Михаил Варламов уонна Никита Малгин Панчер боксерскай кулууп иитиллээччилэр боксердара уонна бэйэлэрин иитиллээччилэригэр холобур буолар билигин рингэҕэ таххан чаҕылхай холобур буола сылдьар уолаттарбыт буолаллар. Дьэ олох чугас бой буолан эрэр, ыраахтан буолбакка уолаттар чугас дистанцияттан киирсиилэри оҥортолууллар. Көрөөччүлэртэн олох аһыныма, Быһата инниэххэ наада диэн этэллэр, оннук боростуой буолбатах, онон Никита манна бэйэтэ тактика туруоран таххыбыт буолуохтаах. Хайаатар даҕаны Икки саха уола утары киирсибит уолаттарын кыайталаатылар. Онтон үһүс бойга Никита Малгин уонна Иван Тихонов көрсүһүүлэригэр бой хайдах түмүктэнэр онтон түмүктүүр рауннар көрдөрөллөрө буолуо. Арбахтаабакка этэр буоллахха, манна толору бой буолара күүтүллэр. Иван Тихонов түөрт кыайыытыттан биир бойун нокауттаан турар. Онтон Никита Малгин биир-бииргэ былырыын Вызов Севера тэннэһэн турар уонна үс буойун очукуонан кыайан турардаах 35 секунда хаалла. Бастакы раунд түмүктэнэрэ. Иван Тихонов иккис нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Онтон биһиги уолаттарбыт дьиэлэригэр-уоттарыгар хаһаайынныы хааман ринганы баһылыы толору тута сылдьар уолаттар. Эрэллээхтик баһыйа тута сылдьаллар. Бастакы раунд түмүктэнэрэ 10 секунда хаалла. Онон бу киси бастакы рауна киһи хайдах даҕаны туох да түмүктэри эппэт. Оттон биир тыастаах удаары оҥорбутунан Никита Малгин бу рауҥҥа чуут кыратык утарылаһааччытын баһыйа тутта диэн этиэххэ сөп. Дьэ алта рауннаах буойбутуттан иккис раунд аҕаланна Никита Малгин Иван Тихонов киирсиилэригэр. Бастакы рауҥҥа уолаттар бэйэ-бэйэлэрин толору үөрэтиһэннэр билигин иккис раунтан сытыы чаҕылхай киирсиилэри саҕалыахтаахтар диэн этиэххэ наадалаах. Никита Малгин бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар бэйэтэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэр сылларыгар Саха сирин чемпиона, призера буолар, саха норуоттарын оонньууларын уонна Уһук Илин федеральнай уокурук иһигэр Бастакы, иккис, үһүс миэстэлэргэ өрүүтүн үктэллэргэ турбут боксер буолар уонна билигин кини номнуо рингэҕэ таххан бэһис профессиональнай буойун оҥоро сылдьар тоторолаһааччыта Иван Тихонов тохсус профессиональнай буойа буолар. Онон хас сырыы аайы маннык курдук үрдүк таһымнаах боксердар кэлэллэрэ биһигини үөрдэр уонна бу бокса сайдан иһэрин күүскэ бигэргэтэр. Нара Никитаны иннин диэки кымньыылыыллар. Никита боковойдары киллэртээн көрөр. Ааҕа Николай Пшенников үөһэнэн алларынан үлэлиир эбит буоллаҕына Никита олох билигин төбөнү сыаллаан сылдьар. Аллараттан көһөрөн таһаарбакка утары төбөҕө ыыталыыр удаардарын иккис рауммут түмүктэнэрэ мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Дьэ аны билигин аллараттан көһөрөн үөһэ таххатылаан эрэр. Оннуттан тактикатын уларыта сылдьан үлэлээтэҕинэ Күүстээх табыылар кэлиэхтээхтэр. Уолаттарбыт 71 киилэҕэ киирсэ сылдьаллар. Дьэ, Никита удаардара сыалы буллулар. Өссө дайбаан биэриэххэ наада диэн хаһыылар иһиллэллэр. Чахчыта оннук. Тохтоло суох үлэлээн кимэн киирэн истэххэ кыайыы кэлиэхтээх. Онон оттон утарылааччыбыт сирэйэ олох кып-кыһыл буолла. Онон табыылар бааллар. Никитаттан дьарыкка да көрдөххө, дьарыкка сыһыаныттан бу боксаҕа бэриниилээҕэ тута харахха быраҕыллар. Оннуттан кини улахан элбэх хаҥата-иҥэтэ суох киирэн рингэ ортотугар дьыаланан дакаастыыр боксерунан биллэр. Бастакы түһүмэх, иккис түһүмэх түмүктэнэрэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Иккис рауммутугар Никита Малгин эмиэ олох буоларын курдук иннин диэки кэмэн үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Онтон Иван Тихонов улахан сытыырхатар хамнаныылары оҥортолуу илик, быартан көһөрөн үөһэ таһааран табыылары оҥортолоото Никита Малгин. Онно дьэ 20 күндэ хаалан турдаҕына тохтоло суох иннин диэки кимэр. Онтон чугас дистанцияҕа Иван Тихонов акулара табыллыбаттар. Онтон Никита Малгин чугас буоллун, ыраах буоллун табыылара төбөҕө тиийэллэр. Боковой да буоллун, прямой да удаардара кииртэлииллэр. Ок, дьэ да табыылар бааллар. Бу оккууларынан иккис рауммут түмүктэннэ. Онон Никита Малгин билигин даҕаны өссө эбэр кыахтааҕын туоһулаата иккис раунд түмүгэр. Алта раунтан үһүс рауммут саҕаланна. Үс мүнүүтэлээх үһүс раунд хайдах ааһарынтан бука бары кэтээн көрүөххэйин. Киһи элбэҕи үгүһү кэпсиирэ наадата да суох курдук, оттон киһи буойу көрө олорон чисто эмоциялаан эрэ тириэрдиэххэ сөп дии сыаналыахха наада. Опа, дьара да тыастаах удаардар бэриллиэх курдук булталаатылар. Олох тылым тохсоорунна. Дара Никита Малгин үһүс раунд аҕаланыаҕыттан бастыҥ нүөмэринэн эмиэ иннин диэки кимэн үлэлээн эрэр. Онтон утарылаһааччыбыт аллартан апперкоттары таһаарталаан көрөр. Апперкоттары кытта боковой удардары сибээскэлээн киирсэтэлиир. Онтон Никита Малгин аллара корпустан саҕалаан эрэйгэ тириэрдэтэлиир удардарын. Дара табыылар бааллар. Никита Малгин оттон бэйэтэ киирсэр стилэ маннык. Утары кииртэлиир, чугас даҕаны дистанцияҕа, ыраахха даҕаны удаардарын тириэрдэр сыалыгар. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Раунд таҥара түмүктэнэн эрэр. Оннуттан опа! Дьара утары түбэһиннэрии буолла. Олох үчүгэй удар киирдэ. Никита Малгин өссө төгүл түбэһиннэрдэ. Прямойдаан баран дьэ албыннаан боковой удардара кииртэлээн ыллылар. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Раунд таҥара лоп курдук түмүктэннэ. Никита Малгин иннин диэки Кимэн кииртэлиир. Дэрэ! Корпуска табыы эмиэ баар. Бойбот сытырхайан эрэр. Эмоциябыт даҕаны тиллэн эрэр диэххэ наадалаах. Биир мүнүүтэ хаалла. Үһүс раунд үс мүнүүтэтин түмүктүүр мүнүүтэтэ барда. Никита Малгин олох утарылаһааччытын эккирэтэ сылдьар. Дистанция биэрбэт. Чугастан бэйэтин серияларын оҥортолуур. Опа! Алларыттан баһыыта олох үчүгэйдик киирдэ. Не бытаардан көрөр киһи, олох көрүөх бэтэрээ түөр түргэн ударда бараллар. Никита Малгин ылдьааччылара дьэ күүскэ үлэлээн эрэллэр. Көпсүүр бу бэйэтэ туспа атмосфераны биэрэр уолаттарын диэки кымньылааһыҥҥа. Онон ыалдьааччыларбыт олус сөптөөхтүк оҥостон кэлбиттэр диэххэ наада. 30 секүндэ хаалла. Үс мүнүүтэттэн икки аҥаар мүнүүтэ тухары Никита Малгин бу үһүс рауну толору баһылыы, көһүлүү сылдьар. Биһиги буолбут бэһис кыайыытын диэки бэһис буойугар төрдүс кыайыытын диэки эрэллээх хардыылары оҥортолуу сылдьар. Ол кыайыы иһин сытыы хамнаныылара киирсиини сытыырхатар. Бүтэһик 10 сөкүндэ хаалла. Түмүктүүр 10 сөкүндэ иһигэр Раунд концовкатын биэримиэхпитин наада. Хада дьара Иван Тихонов боковойдары ыыталаан көрөр. Ол гынан баран Никита Малгин икки прямой удара сыалыгар дылы тиийдэ. Төрдүс раунд үс мүнүүтэтигэр хамаанда бэрилиннэ. Тута бой хаҕыланыаҕыттан Никита Малгин серияларын оҥортолоон хаалаата. Онтон Иван Тихонов төрдүс, бэһис, алтыс рауннарга туох хайдах толкуйдаах таххабытын көрүөхпүт. Дьэ Никита, Никита диэн иннин диэки кымньыылыыллар. Никита Малгин этэн аһарбыппыт курдук бэһис, бэһис буойун спортивнай карьератыгар оҥорор профессиональнай буойун. Дьэ да табыылары оҥортолоото. Оннотон Никита Малгин инники киирсибит Вызов Севера киирсиилэрин сырдатар буоллахпытына, 2023 сыллаахха Никита Никитин диэн Тюмень бөҕөһүн раздельным решением судей кыайбыта. Онтон 2024 сыллаахха Узбекистантан Мухаммаджон Рауфов диэн Узбекистан чемпионун кытта киирсиитэ ничьянан түмүктэммитэ. Онон дьэ быйылгы үһүс төгүлүн кыттыыта хайаатар даҕаны иккис кыайыынан түмүктэниэхтээх диэн биһиги эрэх-турах хананан турабыт уонна Рауммут түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалан турар. Никита үөһэттэн аллараттан да серияларын оҥортолоон эрэр, биир илиитинэн албыннаан кииртэлээн көрдөтөлүүр удаардары. Онтон утарылаһааччыбыт Иван Тихонов эмиэ соннук курдук утары киирсиилэри оҥортолуур. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалла. Никита Малгин бу киирсиигэ оттон баһыйа тутан иһэр. Ол гынан баран дьэ Тихонов билигин хаалбыт үс раунд толору кыайыы иһин кыайыыга баҕалааҕын көрдөрө сатыахтаах. Онон тэҥ бой буола турар диэн киһи хайдах да этэр кыаҕа суох. Оттон тус бэйэм санаабар Никита Малгин үс раунд түмүктэммитэ 3-0 ахсаанынан кыайан иһэр буолуохтаах дии саныыбын. Ыалдьыттарбыт, утарылаһааччыларбыт оттон кыайыы туһугар тугу хайдах оҥороллорун киһи сатаан этэр кыаҕа суох. Төрдөн сөкүндэ хаалла. 30 секунда хаалла. Төрдүс раунд түмүктэнэрэ. Үһүс төгүлүн ыытыллар норуоттар икки алдырынааҕы «Вызов Севера» профессиональнай бокса киэһэтин үһүс киирсиитэ. Бу кэннэ биһиэхэ үс пояс онньонуута буолуоҕа. Ол киирсиилэр күүтүллэр. Төрдүс раунд түмүктүүр сөкүндэлэрэ. Никита Малгин табыы оҥордо. Опа! Дьара олох үчүгэй табыылары оҥортолоото уонна төрдүс раунд түмүктэннэ. Бэһис раунд Никита Малгин Иван Тихонов киирсиилэригэр. Уолаттарбыт дьэ эт-хаан кылабачыйыыта барда. Олох сытыы киирсии буола турар, тэҥ киирсии диэн киһи эппэт. Ол гынан баран биһиги бэйэбит уолбутугар Никита Малгиҥҥа ыалдьабыт. Никита Малгин хайаатар даҕаны бэһис буойугар профессиональнай карьератыгар төрдүс кыайыытын ситиһиэ диэн эрэнэбит. Онтон Россия тэбэр сүрэҕэ Москва куораттан Иван Тихонов икки хаалбыт рауҥҥа кыайыы иһин туох хайдах киирсиини сырдатарын эмиэ оттон хайатар даҕаны биһиги илэ харахпытынан кэтээн көрүөххэйин. Оннуттан бу уолаттар саастарын этэр буоллахха Иван Тихонов толору 32 сааһыгар сылдьар, онтон Никита Малгин 26-тыгар. Онон дьэ саас өттүгэр кыра араастаһыы баар, алларыттан Иван Тихонов удаара тиийдэ. Онон Никита манна билигин серийнэ атаакалаан удаардары буллартыан наада. Иккиэн даҕаны сылайа быһыытыйдылар. Киирсибиттэрэ номнуо 15 мүнүүтэтигэр барда. 18 мүнүүтэ киирсэллэр. Бу кэннэ биһиэхэ Алексей Уваровскай, Кай Адамов тахханнар үс раунд иккилии мүнүүтэ киирсиэхтэрэ. Онтон хаалбыт пояска киирсиилэрбит уоннуу раунынан буолуохтара. Ол аата чаас аҥара биликтэһии биһигини күүтэр иннибитигэр. Мүнүүтэ 30 секунда хаалла, бэһис раунд аҥара. Онон дьэ скоро сөттүөр уолаттар тэннэстилэр. Ол гынан баран Никита Малгин үөһэн алларынан серияларын оҥортолуур. Онтон Иван Тихонов иккис нүөмэринэн үлэлиир. Ол гынан баран Никита манна быһа кыайыыга тириэрдиэ дуо диэн киһи кэтэһэн эрэнэн турар. Утарылаһааччыбыт Иван Тихонов атаҕа бытаарда диэн оттон бэлиэтээн көрө турабын тус бэйэм. Эһиги көрөөччүлэр хайдах көрө олороҕутуй? Бу үс бой буолбутугар хайдах киирсиилэр аастыларый? Төрдөн сөкүндэ хаалла. Никита Малгин, Иван Тихонов киирсиилэрэ эрдэр. Да, ити прямой ударынан бырга дылы оккубут тиийдэ. 30 секунда хаалла. Бэһис раунд түмүктэнэрэ. Уолаттарбыт толору 15 мүнүүтэни киирсиилэри оҥорон эрэллэр. Уонна дьэ сылайыы киһи илиитэ быстыыта барда. Онон дьэ Никита ок ити батыһыннаран таптыбыт. Боксаны кэпсиир арыый ыарахаттардаах оҕус буолаары гынна диэххэ наадалаах. 10 секунда хаалла. Дьэ эрэ манна түргэн-тарҕан туттуу буолар дуу, раунд концовкатын ким ыларын көрөбүт дуу, суох дуу. Ол гынан баран дьэ биир даҕаны удар сылга тиийбэтэ. Иннибитигэр түмүктүүр алтыс раунд күүтэр. Дэрэ түмүктүүр алтыс раунд саҕаланна. Алтыс раунд саҕаланыыта уолаттарбыт олох икки өттүттэн Оккулары күүскэ ыыталаан саҕалаатылар. Бастакы түмүктүүр алтыс рауму бастакы мүнүүтэтэ маннык тигинэччи ааһара буолуо диэнтэн эрэйиэххэйин, кэтэһиэххэйин. Уолаттан уолаттар чаҕылхай буойу көрдөрөллөрүн көрөөччүлэр даҕаны ирдииллэр. 10 ахсыс мүнүүтэҕэ бардылар уолаттар. Онон дьоттон манныкка күүстээх бэлэмнээх эрэ киһи рингэ хамбааһыгар охтубат диэххэ наадалаах. Тоҕо диэтэр бу күүстээх сыра-салба баранар дьаныардаах дьарык түмүгэр уолаттар 18 мүнүүтэ тигинэччи үлэлии сылдьаллара толору бигэргэтэр. Дьэ икки быарга хоккуубут тиийдэ. Баһылаах уолбут тыынарыгар мөлтөтүөхтээх ити утарылаһааччыбытын Иван Тихоновы. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Никита Малгин сүрбэ алталаах саха уолана уонна Россия тэбэр сүрэҕэ Москва куораттан сылдьар маастар Иван Тихонов киирсиилэригэр Иван Тихонов 32 саастаах. Онон дьэ балтараа мүнүүтэ хаалан турдаҕына бойбут алтыс рауҥҥа тэннэстэ диэххэ. Рингэ ортотугар уотта балаһанньа табыгастаах балаһанньа көрдүүллэр, серияларын ыыталыыллар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла киирсибит түмүктэнэрэ. Онон дьэ билигин манна Иван Тихонов алтыс раундҥа инициативаны ылыах курдук буолбутугар биһиги уолбут Иван Никита Малкин Иван Тихоновы ити кимэн киириилэрин көрсөр утары. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Иван Тихонов ринг ортотугар турар, Никита Малгин иннин диэки кимэн көрөр. Ол кимэн киириилэригэр Иван Тихонов утары оккулар оҥордо даҕаны, оккулара сыалга ситэри тиийбэтилэр. 30 сөкүндэ хаалла. Дьэ манна уол оҕо уйана хатана биллэр сөкүндэлэрэ диэххэ наада. Никита Малгин манна характерын көрдөрөн олох концовканы хайата да ыла сатыахтаах. 15 секунда хаалла. Бүтэһик 10 секунда хаалла. Дьара, уонна томана дьигинэ чүлэлиэххэ. Алта рауннаах бойбут түмүктүүр рауннара. Уонна бу бой түмүктэннэ. Алта раунд толору оҥоһулунна. Иван Тихонов Москва, Никита Малгин Саха сирэ киирсиилэрэ түмүгүн билигин көрүөхпүт. По завершении шести раундов боя в этом поединке победу единогласным решением судей одержал Никита! Эрэ доҕоттор уонна Никита Малгин профессиональнай карьератыгар төрдүс чаҕылхай кыайыытын сурунна. И аплодисменты Игорю Тихонову, Москва. По прозвищу Акула Кай Адама! That, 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 that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Встречайте, Алексей Уваровский! Дада, маннартан олох чаҕылхай бой хаҕалынан аратыаханаада Кая Нама уонна Өлөксөй Уваровскай киирсиилэрэ хайдах курдук уоттаах күөстээх улахан түһүлгэ төрүттэнэн эрэри. Онон чаҕылхай бойу көрүөхпүт диэн эрэннэрэбит. За пояс чемпиона чемпиона! Дьэрэ, чемпионнар чемпионнара Кыайыылааҕын быһаарар тоҕоостоох кэммит үүннэ. Бастакы раунд 2 мүнүүтэтэ саҕаланна. Үс раунд иккилии мүнүүтэ киирсэллэр. Кай Адамов уһуна метр 84 сантиметр буолар уонна дьарада. Олох сытыы киирсии саҕаланна. Уолаттарбыт туох даҕаны бэйэ-бэйэни үөрэтиһии суох, иннин хоту кимэн киирсиилэрэ саҕаланна. Өлөксөй Уваровскай сүүрбэ алтата, Кай Адамов сүүрбэ тоҕуһа. Ыйааһыннара 85 киилэ. Алексей Уваровскай метр 73 сантиметр үрдүктээх, Кай Адамов метр 84 сантиметр. Алексей Уваровскай 2022 сыллаах Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕын Кай Адамов 21-ис, 22-ис Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Өлөксөй Уваровскайда Туохтан да толлубакка рингэ ортотугар туран бэйэтин удаардарын оҥортолуур уонна дьэ бэйэтэ оҕо сылдьан бокса кыһатын ааспыт буолар. Онтон Кай Адамов эргиччи хайдыылаах Чурапчы Чакырын биир чулуу ыччата буолар. Биэһин сөкүндээх хаалла. Дьэ уолаттарбыттан бэйэ-бэйэлэрин күөттүүллэр, дьэ уонна сериялары оҥортоллор. Кай Адамов Егор Пахомов салалтатынан Бигэ спортивнай кулуубугар эрчиллиилэрин ааста. Онтон Пикабу эрчиллиилэригэр Михаил Иванов салалтатынан Өлөксөй Уваровскай оҥортолоото. Онон дьэ бу киирсии хайдах ааһарын көрүөххэ. 30 сөкүндээх хаалла. Уоннаттан бу бастакы рауммут Бэйэ-бэйэни үөрэтиһиигэ ананна диэххэ наада. Дьара да Өлөксөй Уваровскай аҕыйах серияны оҥорон ылла. Онтон Кай илиитэ уһунун туһанан иннин диэки кимэн кииртэлиир. Атах түргэнэ манна эмиэ элбэх оруолу оонньуохтаах. Төрүт көрүҥнэр маастардара бокса түһүлгэтигэр көрсүһүүлэрэ дьара да Өлөксөй Уваровскай иннин диэки кимэн раунд түмүгүн күүркэтэн биэрдэ уонна бастакы раунд түмүктэннэ. Уолаттар муннуктарыгар оттон баай опыттаах сүбэһиттэрдээхтэр уонна оттон бу киирсии хайдах ааһарын билигин иккис үһүс рауннар көрдөрүөхтэрэ. Дэрэ үс рауннаах киирсибитигэр иккис рауммут саҕаланна. Төрүт көрүҥ улахан маастардара Алексей Уваровскай, Кай Адамов уолаттартан армияҕа биир чааска биир сылы быһа сулууспалаабыттара. Атастыы доҕордуу сыһыаннаахтар, ол гынан Мандарингаҕа киирдэххэ атас доҕор диэн аат-суол умнуллар. Ох, дьарада Алексей Уваровскай удаардары ыыталаан эрэр. Канатка хаайан удаардары оҥортолоон көрдө уонна дьэ уолаттар улахан түһүлгэҕэ боксалаһыыларын Саха сирэ барыта олус диэн күүппүтэ. Кинилэр оххуһууларын, киирсиилэрин өр кэмҥэ социальнай ситимнэргэ да буоллун, спорт бөлөхтөрүгэр да буоллун күүскэ ырытыһыы тахсыбыта. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Иккис раунд 2 мүнүүтэлээх киирсиитигэр. Дьара Алексей Уваровскай биир кэм иннин диэки кимэн бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар иккис раундҥа уонна табыылары оҥортолуур. Такай Адамов иккис нүөмэринэн иккис раундҥа үлэлии сылдьар диэххэ наада. Онно дьэ Өлөксөй итинник курдук хамнатан Кай көмүскэниитин арыйа сатыыр. Оттон маннык атын көрүҥ маастардара киирсиилэрэ эмиэ элбэх киһи кутун-сүрүн уһугуннара буолуохтаах, элбэх киһи кэрэхсэбилин ылар киирсии буола турар диэн этиэххэ наадалаах. 35 секунда хаалла. Алексей Уваровскай оҕо сылдьан бэйэтэ боксаҕа республика уолаттарга түһүлгэтин кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Каайа волейбол, атах оонньуута көрүҥнэринэн утумнаахтык эрчиллибитэ. Иккиэн атах оонньуута спордун маастардара буолаллар. Уонна улахан сахаларга улахан түһүлгэ Дыгын оонньуута уонна Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылаахтара буолаллар. Опа! Дьэ да! Өлөксөй Уваровскай тапта уонна иккис раунд икки мүнүүтэтэ олох чаҕылхайдык түмүктэннэ. Иккис раунд иккис мүнүүтэтэ түмүктэннэ. Уонна Михаил Иванов, Егор Пахомов, Севели Рамалыр, Кай Адамовка Уонна дьэ үһүс түмүктүүр раунд биһини күүтэр Михаил Иванов Өлөксөй Уваровскайга сүбэлиир амалыыр. Дьэ эрэ түмүктүүр үһүс раунд икки мүнүүтэтэ саҕаланна. Уолаттарбыт чөмпүйүөн чөмпүйүөнэ диэн куру былдьаһаллар. Кыайбыт олус тупсаҕай көрүҥнээх курунан наҕараадалана. Дьэ эрэ да Өлөксөй Уваровскай олох күүскэ ыган муннукка аҕалла уонна күүскэ ыга сылдьардара да манна то уолаттар сахалыы дэгит күрэскэ даҕаны күөн көрсүөхтэрэ турдаҕа билигин вызов севера үһүс төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы улахан түһүлгэ ринга ортотугар көрсүһэллэр Онно Алексей Уваровскай инникитин бокса да түһүлгэлэригэр кыттыан сөптөөҕүн көрдөрөр, араас албастары көрдөртүүр. Оттон Кай Адамов билигин илиитэ атаҕа уһуннан иккис нүөмэринэн үлэлии сылдьар курдук уонна оттон билигин бүтэһик түмүктүүр мүнүүтэ хайдах ааһарын көрүөххэ. Алексей Уваровскай Кай Адамов киирсиилэригэр төрүт көрүҥ улахан маастардара. Алексей Уваровскай ыалдьааччыларыттан манна хаалаҕа быдан баһыйар өттө диэххэ наадалаах. Биэһин сөкүндэ хаалла. Уонна дьоттон билигин уолаттар бэлэмнэрин, дьаныардаах дьарыктарын түмүгүн рингаҕа хаалларар. Тоҕоостоох кэмнэрэ үүннэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла. 30 сөкүндэ хаалла, балтараа мүнүүтэ кэннигэр хаалла. Үс раунд түмүктүүр киирсилэрэ дьарыда. Алексей Варовскай атаҕа түргэнинэн туһанан удаардары оҥортолоон эрэр уонна дьэ хайдах курдук финтигинарын көрөбүт. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. Уонна дьэ билигин удаардары оҥортолуохха наада. Сериялар баран эрэллэр. Дьалларынан үөһэнэн Алексей Варовскай илиилэрэ көтөллөр. Көмүскэниигэ Кай Адамов турар, ыраахтан ыталаан көрөр уонна раунд түмүктэннэ. Үс рауннаах киирсиибитигэр икки төрүт көрүҥ улахан маастардара киирсиилэрэ түмүктэннэ. Кай Адамов, Алексей Уваровскай киирсиилэрэ уолаттар баалларын-суохтарын барытын ринга ортотугар хааллардылар. Дьэ билигин кур хаһаайына ким буоларын судьуйалар түмүктэрин наҕараадалыы таҕыста Николай Дьячковскай Саха пробокс тэрилтэ салайааччыта. решением судей одержал и завоевал пояс чемпион чемпиона Алексей! Уонна бу киирсиигэ кыайыылааҕынан таҕыста Алексей Уваровский Кэбээйи мастааҕын дэгиттэр боотура бокса түһүлгэтигэр Кай Адамовы баһыйа тутан чемпионнар чемпионнара куру кэтэр чиэскэ тигистэ. Оттон Кай Адамов эмиэ чаҕылхай киирсиини бэлэхтээбитигэр көрөөччүлэр ааттарыттан бу ыҥырыыны ылынан рингэ таххан чаҕылхай бойу көрдөрбүтүгэр махталбытын тириэрдиэххэ. Алексей, с победой! Чемпион Игорь Дыгына. Можно сказать, дебют в боксе. Может, есть предпочтение попробовать себя в профессионалах? Миэхэ ыалдьыбыт, миэхэ балейдаабыт бэйэм болельщиктарбар махтанабын. Махтал табаарыстарбар, оннуттан махтаныам этэ бэйэм командабар Миша, Коля, Нурсултан. Оннуттан манан манан бүппэтим буолуо. Өссө мин боксерскай карьерам саҕалаан эрэ буолар. Оннуттан атын да күрэхтэргэ тугу эмит Приложение бар буолла биллэн иһэрик. Бар конечно. Уонна бу пояспын эһиил аныгыскы вызов севера көмүскүөм көҥүллүүр буоллахытына любой киһини кытта тахсаарыҥ бииргэ бэлэмнээх буолуом. Уонна бары этэҥҥэ буолун, эйэлээх буолуоххайын хахам дьоно. Оннуттан кэлэн иһэр хаҥа сылынан баргытын идэтискини эҕэрдэлиибин. Чөр буолун! Алексей, судя по всему, я так понял, Алексей готов к любому вызову, да, друзья? Он провел 7 боев, в шести одержал победы, пять из них нокаутом при одном поражении. Он представляет Челябинскую область, город Миас, и гордо носит прозвище Рокстеди Александр Сергеев! Боксеру 24 года, рост 186 сантиметров, вес 76 килограммов. Он провел 4 боя. В четырех одержал победы, одну из них нокаутом. Представляющий Республику Саха и Якутия, не знающий поражений, Назар Андреев! Дэрэ аҕыс раунд үс мүнүүтэлээх Россия чемпионун быһаарар киирсиибитигэр Назар Андреев Саха сирэ уонна Александр Сечка Челябинскай уобалас киирсиилэрин көрөбүт. Утарылаһааччыбыт Александр Сечка сэттэ бойдааҕыттан алта кыайыылаах, ол алта кыайыытыттан бэс кыайыыта нокаутунан биир кыайтарыылаах. Онтон биһиги уолбут Россия маастара Назар Андреев төрт бойтан төрт кыайыылаах, биир нокаут кыайыылаах. Онон дьэ Бу кирсии сытыытык ааһара күүтүллэр. Кыайбыт Российскай Федерация профессиональнай боксаҕа Сильвер пояһын хаһаайына буолуоҕа. Уонна бу иннинэ Назар Андреев «Вызов Севера» түһүлгэтигэр икки төгүл кытта сылдьыбыта. Ол курдук кини Пермь, Пермскэй областа сылдьар Кирилл Исаев диэн боксеру единогласным решением судей кыайан турар 2024 сыллаахха алта рауннаах киирсиигэ Клевер Ситоли диэн Зимбабве бөҕөһүн эмиэ эрэллээхтик баһыйа туппута. Онон кини үс вызов севера ыытыллыбытыттан үһүс вызов северигар быйыл пояс иһин киирсэ сылдьар. Уонна Сахабыт сирин инники эрэлэ буолар. Быйылгы Россия чемпионатын бэс күүстээх боксерун иһигэр киирбитэ. Онон дьэ бу киирсии сытыытык ааһара күүтүллэр. Бастакы раунд үс мүнүүтэ түмүктэнэрэ мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Ол онно дьэ уолаттар бэйэ-бэйэлэрин үөрэтиһэн киирсэ сылдьалларыта биллэн туран Назар Андреевка бэйэтин дойдутугар киирсэригэр элбэх эрэл уурбуттара ол улахан оруоллаах буолуон сөп. Онон дьэ билигин киирсии хайдах хаамыылаахтык барарын бу киирсиини аҕыс раунд толору буолар дуу, быһаҕас буолар дуу, онуттан киирсии хаамыыта көрдөрүөҕэ. Бастакы раунд түмүктэнэрэ мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалла. Сечко иннин диэки кимэр, онтон биһиги уолбут Назар Андреев иккис нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Бу кэннэ биһиэхэ Азия пояһа онньонуоҕа. Төрдөн бес сөкүндэ хаалла Назар Андреев, Александр Сечков киирсэллэригэр. Отут сөкүндэ хаалла. Отут сөкүндэҕэ дьэ билигин туох хайдах киирсии буоларын көрүөххэйин. Бастакы раунд түмүктүүр Оккууларын оҥортолууллар. Уолаттар Назар Андреев иккис нүөмэринэн сылдьан хайдах эрэ бастакы раундҥа улахан аһаҕас буойу көрдөрбөтүлэр. Оннуттан иннибитигэр өссө сэттэ раунд баар. Сүрбэ төрт мүнүүтэлээх хабыр киирси ринга ортотугар Назар Андреев, Александр Сечка бастакы раунднара түмүктэннэ. Дьэрэ аҕыс раундтан иккис раундмут саҕаланна. Оннуттан билигин Назар Андреев туора харахтан көрдөххө, бастакы нүөмэринэн иккис рауну саҕалаан эрэр диэн этиэххэ наадалаах. Онтон Сечка алта буойуттан биэһин биэс кыайыытыттан төрдүн нокаутунан кыайбыт буоллаҕына, дьэ, удардаах боксер буолара күүтүллэр. Онуттан барытын Назар Андреев өйдүүр. Уонна билигин туох хайдах бой буоларын өссө даҕаны иннибитигэр сэттэ раунд баар. Иккис раундмутугар биһиэхэ икки мүнүүтэ сүрбэ сөкүндэ хаалла. Үстүү мүнүүтэлээх рауннарбытыгар бу кэннэ Михаил Варламов Азия Кубогын былдьаһыыта уон раунд буолуоҕа. Оттон билигин даҕаны уолаттар бэйэ-бэйэлэриттэн сэрэхэчийэллэр. Иккис эрэ раунд, дистанция уһун. Ол гынан баран оттон ыалдьааччылар Назары иннин диэки кымньылаан биэрэллэр. Александр Сечко ыраахтан сылдьа үлэлиир, онтон Назар Андреев чугастан үлэлээн көрөр. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Уолаттар ринг ортотугар тураннар аҕыйахтыы удар бырахсан ыллылар. Туох даҕаны түмүгэ суох буолла. Манна серийнай кимэн киириилэри күүтэбит. Назар Андреев үөһэнэ алларына үлэлээн көрөр. Сечка кинини кэтээн турар. Үөһэттэн аллараа түһэр, онтон Назар Андреев төттөрүтүн аллараттан үөһээ таһарталыыр удаардарын. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ хаалла иккис раундмутугар. Аҕыс раундтан иккис раундмут эрэ буола турар. Онон өссө даҕаны иннибитигэр тыастаах удаардар буолуохтара диэн кэтэһэбит. Рефери хэрэтэр уонна салгыы бой халҕанар 4-5 секунда хаалла. Бастакы иккис раундмут түмүктэнэрэ 4 секунда хаалла. Онно манна Назар очко хомуйар удаардары сирэйдэригэр тириэрдэр. Утарылаһааччытыгар Александр Сечкаҕа. Ол гынан баран Челябинскай областан Бэс куораттан төрүттээх Александр Сечка ханна даҕаны ыксаабат. Бу улахан түһүлгэбит бочуоттаах ыалдьытынан бочуоттаах ыалдьытынан кэлэн көрө олорор Руслан Проводников. Дьэ, Руслан Проводников иннигэр бу уолаттар хайалара пояс ыларын көрүөххэйин. Уонна иккис раунд бүтэһик түмүктүүр сөкүндэлэрэ. Уонна икки раунд тухары улахан сытыы хамсаныылар буола иликтэр. Тактическай киирсии буола турар уоннаттан билигин Назар Андреев муннугар уолаттара туох диэн сүбэ-ама тириэрдэллэрин көрүөхпүт. Улахан түһүлгэҕэ кыттыыны ыла сылдьыбыта. Бартан үс мүнүүтэҕэ гонг бэрилиннэ уоннаттан үһүс раунд саҕаланыытыттан Назар Андреев кимэн саҕалаата. Александр Сечка ыраахтан үлэлиир уоннаттан бу уолаттар саастарын, размахтарын туһунан кэпсиир буоллахпытына, Назар Андреев толору 24 сааһа, утарылаһааччыта Александр Сечка 27 сааһа. Назар Андреев үрдүгэ метр 86, утарылаһааччыбыт Александр Сечка метр 80 сантиметр. Онно размах рук ылан көрөр буоллахха, Назар Андреев кэнэ 180, утарылааччыбыт Александр Сечка кэнэ 195 размах рук улахан араастаһыы баар. Онон бу киирсиигэ Назар Андреев билигин үһүс раундтан саҕалаан кыайыы иһин чаҕылхай хамнаныылары оҥортолуо диэн кэтэһэбит. Үһүс раунд биир мүнүүтэтэ олус түргэнник ааста. Уонна киирсиибит хайдах хаамыылаахтык, хайдах тактикалаахтык барарын көрүөххэ. Александр Сечка манна даҕатан эттэххэ биир профессиональнай карьератыгар биир кыайтарыылаах. Профессиональнай карьератыгар кини бу Саха сиригэр кэлэн тохсус бойун оҥорон ахсыс бойун оҥоро сылдьар. Онтон биһиги уолбут Назар Андреев түөрт бойтон түөрт кыайыылаах. Онон дьэ Хайаатар даҕаны бэһис кыайыытыгар Россия профессионалларга Сильвер курун хаһаайына буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Үһүс рауммут балтараа мүнүүтэтэ түмүктэнэ оҕуста. Оннотон уолаттарбыт киирсиилэрэ дьэ хайдах эрэ уһуктан киирсэн эрэр курдуктар. Биир-биир сериялары оҥортолууллар. Александр Сечка оок дэрэ утары көрсүһүү буолла. Ити көрсүһүүгэ улахан туох даҕаны таххыбата. Онтон Назар Андреев арый түргэнинэн-тарҕанынан туттуутунан любительскай бокса истиилинэн эмиэ киирсэтэлээн ылар. Ол гынан баран манна профессиональнай боксаҕа биир удар бой дьылҕатын быһаарыан сөп киирсии дьылҕатын. Онон дьэ киирсии хааммыта хайдах барарын көрөн иһиэххэйин. 5 секунда хаалла дьэ даҕаны Сечка билигин атаакалаан ылла. Сечка сирэйигэр Сечка баар буолла диэххэ наада. Рассечение баар буолла. Онон дьэ Назар Андреев билигин ыраахтан сылдьан үлэлиир. Сериялары ыыталаата, удаардара киирдилэр. Онтон Александр Сечка билигин ыраахтан үлэлээн көрөр. Кини илиитэ арыый уһун. 15 сантиметр курдук уһун. Биһиги уолбутуттан, онуттан Назар Андреев чугастан үлэлиир. Мүнүүтэ үһүс раундмут түмүктэнэрэ уонча күндэ хаалла. Назар Андреев үһүс раундҥа лаппа баһыйа тутта диэн этиэххэ бэлиэтиэххэ наада. Уонна дьэ иннибитигэр өссө даҕаны Төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс раунна бааллар дистанция аҥара буола илик. Александр Сечка, Назар Андреев киирсиилэрин пояс иһин киирсиилэригэр төрдүс раунд саҕаланна. Аҕыс раундтан аҥара буолла. Үс мүнүүтэлээх төрдүс раунд хайдах ааһарынтан бары тэҥҥэ кэтээн көрүөххэйин. Уолаттар серийнэй атаакалара элбээтэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Атах түргэннэ оттон Назар Андреев чуут баһыйа тутар. Онтон Сечка чугас атаакаларга кииртэлээн эрэр. Тактический арыы киирсиитин уларытан биэрэр. Икки мүнүүтэ сүрбэ сөкүндэ хаалла. Оо, дьэрэ да хаҥаһынан биһиги уолбутун тапта Александр Сечка. Уонна көмүскэниигэ барда. Ол кэмҥэ Назар Андреев кинини эккирэтэр. Оттон бу киирсиини Руслан Проводниковтан хайаатар даҕаны ыйыталаһыахпыт. Кини бу киирсиини хайдах сыаналаабытын аан дойду экс-чемпионун кытары иһитиннэрии хайаатар да ылыахпыт. Сүүрбэ күндэ хаалла. Эй, 2 мүнүүтэ хаалла сүүрбэ диибин. Мүнүүтэ биэн секунда хаалан туран Назар Андреев иннин диэки кимэр, онтон Александр Сечка иккис нүөмэринэн сылдьан удаардары ыыталыыр. Нето уолаттарбыт арый оккор күүстэрэ үрдээн биэрдэ диэххэ наада. Очко хомуйсуутуттан акцентированнай ударга көһөн эрэллэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Александр Сечка, Назар Андреев киирсиилэригэр биһи уолбуттан үрдүгүнэн утарылаһааччытыттан үрдүк, олорон размах рук 15 сантиметр ыраастаһыылаахтар. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Назар Андреев профессиональнай рингаҕа төрдүс буойун оҥорор, бэһис буойун оҥоро сылдьар. Александр Сечка ахсыс. Онтон баай опыт уонна эрчимнээх эдэр саас киирсиитэ диэн эмиэ этиэххэ сөп. Челябинскай уобалас уонна Саха сирин боксердар. Оо, дьэ да Сечка эккирэтэн икки удары табых курдук оҥордо. Онно дьэ акцентированнай удардар кутталлаах соҕустук кииртэлииллэр. Төрдөн 5 секунда хаалла. Оннуттан ити удардар Назар кэннин диэки хааман иккис нүөмэринэн үлэлээн эрэр. Онтон Александр Сечка төрдүс раундҥа иннин диэки кимэн бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Ол гынан бандьатта Хирийэр хаанын сүүрүүтэ Александр Сечка киэнэ элбээтэр элбээн иһэр. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. Төрдүс раунд түмүктэнэрэ. Бүтэһик 10 сөкүндэ хаалла. Төрдүс раунд иннин диэки Александр Сешка кимэ сылдьар. Онтон Назар Андреев ити кэнниттэн көмүскэнэ сылдьан табыыны оҥордо. Онтон Александр Сешка эмиэ табыыны оҥордо. Дьэ, онон төрдүс раундҥа лаппа атын киирсиини көрдүбүт. Билигин биһиги иннибитигэр бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс. Дэрэ бэһис раунд Александр Сешко олус түргэнник саҕалаата бэһис рауну. Онтон билигин Назар Андреев иккис нүөмэринэн сылдьан удаардары оҥортолуур. Онон дьэ инники рауннарбытыгар сулларсыы баар буолара буолуо диэн киһи сабаҕалыыр. Бэһис раунд үс мүнүүтэтэ олус сытыытык саҕаланна. Александр Сешко иннин диэки олох кимэн кииртэлээн эрэр. Назар Андреев оттон бу манна утары хамнаныылары, утары охсуулары хайаатар да оҥортолуохтаах диэн биһиги сыаналыыбыт. Дара боковойдар кииртэлииллэр. 2 мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалан турар. Бэһис раундмутугар онон дьэ уолаттарбыт балаһыанньалара тэҥнэстэ диэххэ наада. Пояс былдьаһыытыгар оттон манна ким баҕалаах, ким кыайыыга дьулуурдаах ол кини ситиһиэҕэ. Дьэрэ оттон те Александр Сечка серияларын кэннэ Назар Андреев эмиэ утары сериялары оҥортолуур. Олох таҥ бой буола турар диэххэ наада. Олох кыайыыны хайа баҕарар өттүгэр биэрэххэ ол гынан баран оттон Назар Андреев оккуулара ити кэнники серията олох үчүгэйдик кииртэлээтэ. Очко бөҕөтө ылла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Бэһис раунд түмүктэнэрэ. Александр Сечка аҥардастыы иннин диэки кимэн кииртэлиир, оттон Назар Андреев кэннин диэки чугуйан иһэн отто бээтин атаакаларын оҥортолуур. Дьэ, онон оттон Саха сиригэр даҕаны профессиональнай бокса баарын биһиги саха боксердара көрдөрө сылдьаллар. Онон эрдэ саха боксердара суох эбит буоллахтарына кэлиҥҥи кэмҥэ Петр Егоров, Дмитрий Бивол курдук аатырбыт аан дойду чемпионун кытта тэҥҥэ үлэлэһиитэ Петр Васильев, Дьокуускай бриллиаммыт киирсиилэрэ элбэҕи бигэргэтэллэр. Ону таһынан билигин Азия чемпионун былдьаһа Михаил Варламов таххыга бу Назар Андреев, Михаил Прокопьев эмиэ инникитин Никита Малгин Хака сирин элбэхтэ үөрдүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Ол курдук бу Вызов Севера үһүс төгүлүн ыытылла турара эмиэ элбэҕи бигэргэтэр. Онтон боксабытыгар киирдэхпитинэ инициативаны Назар Андреев бэйэтин илиитигэр ылла. Александр Сечка кимэн киириилэрин утары көрсөн бой аҥарын бэһис раунд аҥарын бэйэтин туһугар оҥорон эрэр. Хас биирдии ити уҥа илиитинэн оххуута барыта сыалга тиийэн түһэр. 15 секунда хаалла. Назар Андреев биир олох үчүгэй удары киллэрдэ. Опа! Дьарада табыылар бааллар. Кайдар Амантан көрөбүтүнэ Александр Сешка таптарда уонна бу рауммут түмүктэннэ. Иннибитигэр 6-7 ахсыс рауннар хааллылар. Дьэрэ алтыс раунд үс мүнүүтэтигэр хамаанда бэрилиннэ, старт бэрилиннэ. Назар Андреев, Александр Сешка Саха сирэ уонна Челябинскай уобалас боксердарын көрсүһүүлэригэр Александр Сешка буоларын курдук иннин диэки кимэн, онтон Назар Андреев иккис нүөмэринэн үлэлээн эрэр диэххэ наадалаах. Оннуттан хайаатар даҕаны пояс саха сиригэр хааларын биһиги баҕарабыт. Спорду сэҥээрээччилэр, спорду сүгүрүйээччилэр. Онон бу киирсии хайаатар даҕаны олус сытыытык ааһан охтосууга дылы тиийиэхтээх диэн биһиги саныыбыт. Назар Андреев хаҥас илиитинэн удаардара тиийтэлээн эрэллэр. Онон дьэ бэйэтин короннай комбинацияларын хайаатар да оҥортолуо диэн эрэнэбит. Онон көрөөччүлэр даҕаны куттара-сүрдэрэ уһугунна. Пояс иһин кирсииттэн сыаната олус үрдүк буолар. Икки мүнүүтэ хаалла. Алтыс раундҥа Александр Сечка аҥардастыын иннин диэки кэмэтэлиир. Онтон Назар Андреев иккис нүөмэринэн үлэлииригэр сериятын өссө элбэтэн биэриэн наада диэнтэн элбэх киһи сүбэлиир-амалыыр. Ону оттон киирсэ сылдьар киһи барытын бэккэ билэ сылдьар буолуохтаах. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Александр Сечка төһө даҕаны салайа быһыытыйбыт буоллар, иннин диэки харса хабара оһох кииртэлиир. Онтон Назар Андреев түргэнин-тарҕанын туһанан, эдэр эрчимин туһанан кэнниттэн кинини иккис нүөмэринэн утары көрсөтөлүүр. Биирдиилээн удаардар чаҕылхайдык кииртэлээн эрэллэр. Хайа баҕарар өттүн диэки бойбук халбаҥныах курдук мүнүүтэ хүрбэ күндэ хаалан туран Назар Андреев Ити бэйэтин атаакаларын кэннэ көмүскэниитэ олус ыраастык ааһар. Александр Сешка арый чут көмүскэниигэ барда. Раунд аҥарыттан биһиги уолбут инициативаны ылан удардары киллэртээн эрэр диэн этиэххэ наада. Хаҥас илиитинэн икки табыыны оҥордо. Уонна дьара утары удардары даҕаны кииртэлииллэр, блокка түһэллэр диэн ааппыт. Оттон чугаһатан көрдөххө, олох чаҕылхайдык киллэртээн эрэр. Бэһин секунда хаалла, алтыс раунд түмүктэнэрэ. Саннынан олус үчүгэйдик көмүскэннэ Назар Андреев ити удар төбөҕө баран испитин саннынан үөһээ диэки аҕырытта. Билигин Александр Сечкаҕа быраас көмөтө наада буолла. Уон секунда хаалла. Александр Сечка иннин диэки кимэр, Назар Андреев ити утары көрсүүлэрэ олох үчүгэйдик кииртэлээтилэр. Уонна дэрэ иннибитигэр өссө икки раунд хаалла. Сэттис ахсыс раунд иннибитигэр тураллар. Дэрэ сэттис раунд үс мүнүүтэтигэр саҕалааһын бэрилиннэ. Александр Сечка алларыттан үлэлээн үөһэ диэки көһөрөөрү иннин диэки кимэн эрэр. Онтон Назар Андреев көмүскэниигэ иккис нүөмэринэн үлэлээн эрэр. Дэрэ да уонна канааттан туран олох үчүгэйдик үлэлээн эрэр. Ол гынан баран Александр Сечка хас биирдии оххуута барыта сыалыгар тиийтэлиир. Онтон Назар Андреев манна канааттан куотан биэриэн наада. Биһиэхэ хомойуох иһин мүнүүтэбит көстүбэт буолаалла, онон дьэ хас мүнүүтэ хаалбытын билбэккэ, оттон хайдах киирсии буоларынан дистанцияҕа таҕыстаҕына Назар Андреев төттөрүтүн кимэн киириилээхтик киирсэр. Онтон Александр Сечка чугас дистанцияттан ордук арыллан киирсэр эбит диэн бэлиэтиэххэ наада. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Сэттис раундмутугар ол кэннэ дьэ түмүктүүр раундга тиийэллэр. Опа! Дьэ Назар Андреев олох үчүгэйдик кииртэлээтэ. Дьону эһэргэнэ эһэргэхситтэ. Удаардара кииртэлээн эрэллэр. Уонна дьэ билигин биир-биир удаардарын түбэһиннэртээн эрэр. Онтон Александр Сечка сирииннэ кииртэлиир. Ол гынан баран дьэ Назар Андреев пояс ылар баҕата баһаам. Кини кыайан баҕарара көстөр. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Аллараттан удаардара баһаталаан көрөллөр. Александр Сешка туораттан көрдөххөттөн арый быста быһыытыйда. Онтон онон Назар Андреев түбэһиннэриэн сөп. Ити сылайбыт кэмигэр Шөдаардар кииртэлээн эрэллэр. Балтараа мүөтэ хаалла. Аллараттан үстүү удары оххон көрдө. Назар Андреев уонна дьэ кинини Александр Сешка кэрэтэр түгэнигэр кини түбэһиннэртиир, алларыттан көһөрөн таххаһытыыр. Серийнай атаакалары оҥортулаан көрөллөр. Дьэ, Назар Андреев инициативаны бээтигэр ылла диэххэ наада. Мүнүүтэ 10 секунда хаалан турар иккис раундмутугар. Дьэ, уонна хардары-таары утары-таарда бардылар. Александр Сечканыттан билигин манна түмүктүүр кыах бэриллэн турар Назар Андреевка. Назар Андреев төрт бойун төрдүөннэрин чаҕылхайдык кыайталаабыта. Биир бойу нокаутунан, үс бойун решениенан кыайан турардаах. Судьуйалар быһаарыыларынан төрдөн 5 секунда хаалла. Уолаттар иккиэн даҕаны быста быһыытыйдылар. Манныкка оттон биһиги көрөбүтүнэн Назар Андреев бочкону олох чаҕылхайдык кыайан иһэр. 30 секунда хаалла. Назар Андреев боковойдара кииттэлииллэр. Александр Сечка. Опа! Иккитэ олох үчүгэйдик таптааллараттан сүрбэ күндэ хаалан турар диэн ол гынан баран оттон манна хронометрист судьуйа этэринэн уонтан кыра күндэ хаалла. Уонна дьэ билигин биһиэхэ түмүктүүр ахсыс раунун дебютигэр хаалла. Биһиги уолбут Назар Андреев эрэллээхтик инники күөҥҥэ киирсини баһылаан көһөлөөн иһэр. Дьэ доҕоттор, Россия силдэр поян былдьаһыга бүтэһик чемпионскай раунд аҕыс раунтан ахсыс раундҥа тиийдилэр. Уонна дьэ билигин бу раунд чаҕылхайдык ааһыы диэн эрэнэбит. Биһиги уолбут пояс ыларга олох инники сылдьар диэн этиэххэ наадалаах. Александр Сешка эмиэ иннин диэки кимэн кииртэлээтэ. Сынньалаҥ кэннэ уонна раунд аҥарыттан биһиги уолбут инники күөҥҥэ таххааччы. Онон билигин Назар Андреев Пояс сыларга олох эрэллээх хардыылары оҥортолоон сылдьар. Икки аҥаар мөтөх. Опа! Дьара быарга табаммыт суллардыбыт. Оннуттан манна арбитр судьуйа тута тохтотто. Икки мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Назар Андреев дьэ этэргэ дылы хаан амтанын ылла диэххэ наада. Оннуттан маны быһа түмүктүүрдүү турунан эрэр Александр Сешко күүскэ быһынна. Икки мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Назар Андреев эдэрэ эрчимэ элбэҕи этэн эрэр. Уонна раундтан раундҥа күүскэ эбэн чаҕылхайдык киирсэтэлээн эрэр. Онно дьэ Назар ыалдьааччылара күүскэ иннин диэки кымньыылыыллар. Эдэриттэн кырдьаҕаһыгар дылы тиийэ. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Назар Андреевы күүскэ оҕус дииллэр. Онуттан аҕыс раунд толору киирсэр эмиэ эрэйдээх оҕус буолуо. 24 мүнүүтэни толору тигинэччи үлэлии сылдьаллар уолаттар. Мүнүүтэ 38 секунда хаалла. Дьэ да Назар Андреев сериялара олох үчүгэйдик кииртэлииллэр. Уонна Назартан манна чаҕылхайдык суулларан кыайарын эрэйэллэр. Көрөөччүлэр мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Мүнүүтэ 15 секунда хаалан турда уолаттар бэйэ-бэйэлэрин утары көрсөн бараннар таһаҕас бойга көрсүөххэ диэн кэпсэтэр курдук көрөллөр. Ол гынан баран Назар Андреев кэннин диэки чугуйан иһэн контр атаакаларынан тутаталыыр. Онтон Александр Сешка билигин тон кыайтаран иһэрин барытын өйдүүр, ол иһин иннин диэки харса суох кимэн киирэр. Ахсыс чемпионскай раундмутугар мүнүүтэни кыайбат хаалла, 5 секунда хаалла. Назар Андреев кэннин диэки чугуйан иккис нүөмэринэн үлэлээн эрэр. Дьэ уоннаттан бу манна повторно атаакаларга түбэһиннэртиэххэ наада. Сечка сирэйэ-хараҕа дьэ кырдьык бүппүт. Хаас да хайа барыыта баар, сирэй даҕаны хайа барыыта баар. 35 секунда хаалла. Назар Андреев Сильвер пояһы ыларыгар олох эрэллээх хардылары оҥортолуу сылдьар. Уоннаттан мин туора харахтан көрөн олордохпуна Единогласным решением, ол эбэтэр биир да судьуйа Александр Сешка биэрбэт гына киирсэ сылдьар диэххэ наада мүнүүтэ түмүктэнэрэ 15 секунда 10 секунда хаалла. Судьуйа бириэмэтинэн хронометрист кэннэн онон дьэ Опа! Өссө биир үчүгэй удары киллэрдибит. Бүтэһик секундалар уонна аҕыс рауннаах пояс былдьаһыылаах киирсибит түмүктэннэ. Назар Андреев көрөөччүлэригэр махтанар. Александр Сечкалын киирситэ чаҕылхайдык ааста. Оннуттан билигин судьуйалар быһаарыыларын күүтүөххэй. После восьми раундов титульного боя обратимся к судейским запискам. 80-72 дважды и 79-73. Таким образом, победу единогласным решением судей одержал и стал обладателем титула чемпиона России Сильвер в суперсреднем весе. Назар Андреев! Республика Саха-Якутия! Мы поздравляем чемпиона и говорим спасибо его сопернику Александру Сичко. Мяс. За поддержку каждому, что пришел, поддержали. Организаторам спасибо. Всем, кто участвовал в проведении этого мероприятия. Большое спасибо моему тренеру Александру Юрьевичу Иванов, мой брат Саша Денис Андреев здесь, Андрей Решетников, Михаил Георгиевич Валь, мой первый тренер, рок-н-ролл команда, Михаил Дмитриевич Пахомов, мой Евгений Николаевич. Всем большое спасибо. У нас большие амбиции и планы, поэтому этот пояс чемпиона России только начало. Мы будем делать все, чтобы дальше выигрывать, дальше больше газ. Спасибо всем. Спасибо. Еще раз поздравления Назару Андрееву. Махтал, Якутск! Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуй, Якутск! Я вас приветствую! Приветствую в этом замечательном, прекрасном, профессиональном вечере бокса. И хотел бы сказать огромное спасибо за приглашение. Ваш прекрасный и гостеприимный Якутск. Ребят, но меня попросили друзья прочесть что-нибудь из любимого стихотворения. Ребят, прочту вам одно из последних стихотворений. Вы знаете, вот вся жизнь у нас состоит из наших поступков и решений. Вся. Дөрө доҕоттортон билигин биһиги иннибитигэр буолбатах буолан эрэр диэххэ наада ол курдук ахсынньы аам-даам тымныытыгар Өрөгөй спорт уораҕайыгар Азия чемпионун курун былдьаһыга Михаил Варламов уонна Физия Почентык диэн Таиланд бөҕөһө киирсиэхтэрэ онон ото уолбутугар кыайыыны баҕарыаххайын биир поеһы Саха сиригэр Назар Андреев хаалларда. Онон билигин хотугу бөрө Михаил Варламов хайаатар даҕаны Сахатын сиригэр кыайыы бэлэхтиэхтээх. Слушайте, команда, пожмите руки, дайте глаз. Дьэ эрэ, барбыт да? Дьэ эрэ доҕоттор, уон рауннаах Азия континенын чемпионун курун былдьаһыы. Кыайыылаах Азия континенын кыайыылааҕа буолуоҕа. Аан дойдутааҕы бокса ассоциациятын күнүгэр. Тэрээһинин дьэ эрэ уонна саҕаланна Михаил Варламов Физит Почентек. Хайалара кыайарынан дьэ көрүөхпүт. Михаил Варламов профессиональнай боксаҕа кыайтарыыта ох. киирсиитин оҥортолуһу Ох, хайда, дьара да. Таиланд боксера Физит олус агрессивнайдык саҕалаата. Таиландский тигр уонна полярный волк. Онон кини Я еду за полярным волком, за шкурой диэбит этэ. Ол тылларыгар дьаттан билигин Михаил дьыаланан көрдөрүөн наада. Михаил баата 32 саастаах, метр 72 антиметр үрдүктээх, 57 киилэлээх Россия чемпиона буолар профессионал боксердарга уонна Страны Содружества пояһын эмиэ хаһаайына буолар. Онтон кини утарылаһааччыта Азия чемпиона Таиландтан Физит Пачунтек. Бастакы раунд 2 мүнүүтэтэ хаалла. Онон тон бу киирсии билигин бэйэ-бэйэни үөрэтиһии олус сытыытык хаҕыланна диэн бэлиэтээн этиэххэ наадалаах. Оннуттан олох үчүгэй табыыны оҥордо. Дэрэн олох соһуйда. Физит Пачунтек соһуйда. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Онтон Михаил Варламов 10 рауннаах киирсиини оҥоро сылдьыбыта. Ол курдук кини былырыын Вызов Севера Сале Кассим диэн Танзания чемпионун кыайбыта. Ол иннинэ Намибияттан Лазарус Шанингва диэн боксердары Африка боксердарын кыайталаабыта уонна үһүс Вызов Северыгар кэлэн кини билигин Физит Пачунтек диэн Таиланд бөҕөһүн кытары киирсэр. Уонна Россия профессионаллары чемпион буоларыгар кини Татарстантан Айшан Басировы кыайан турар уонна пояһы былдьаан турардаах. Онон дьэ билигин биһиги Азия чемпионун биһиги илэ харахпытынан көрүөхпүт. Бастакы раунд түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Михаил Варламов бэйэтэ Уһук Илин федеральнай уокурук хас да төгүллээх чемпиона буолар. Ол кэннэ профессионалларга көһөн билигин биир да хотторуута суох олох үчүгэй бастакы рауну биир дойдулаахтарыгар бэлэхтиир. Онтон физит Паучунтек Хас да буойун дөйүтэн кыайан турардаах, онон дьэ эмиэ бүтэһигэр дылы сэрэхтээх утарылаһааччы буолар. Төрдөн сөкүндэ хаалла, бастакы рауммут түмүктэнэрэ Панчар боксерскай клубка билигин Миша бэйэтэ оҕолору эрчийэр уонна Филипп Филипп Седых салалтатынан эрчиллэр. Дьэ да оттон нууччалыы эттэххэ держактах Оҕус буолан биэрдэ. Тайламмыт боксера 15 секунда хаалла бастакы раунд түмүктэнэрэ. Михаил Варламов уонна Физит Бочунтуек киирсилэригэр 10 секунданы кыайбат хаалла. Раунд концовкатын оттон Михаил билигин бэйэтэ үлэлээн ылыан наада дии саныыбын. Уонна бастакы раундҥа тохтоҕуна мөккүөрэ оһохто бастакы рауну Михаил Варламов баһыйа турда диэххэ. Уонна кини муннугар Филипп Седых, Николай Егоров, Петр Егоров тахханна сүбэлииллэр амалыыллар. Николай Михайлович Егоров, Василий Егоров бииргэ төрөөбүт убайа тус тренера таххан Михаил Варламовка сүбэлиир амалыыр. Онтон кини тус тренера Филипп Седыгы кытары профессионал боксердарга сахалартан бастакынан киирбит Петр Егоров эмиэ сүбэ-ама буолаллар. Дьэ иккис раундмутугар 10 раундтан иккис раундмут саҕаланна. Үс мүнүүтэлээх киирсибит. Билигин Тафизит тугу токкуйдаан таххабытын көрүөххэйин. Азия чемпионанна Россия чемпиона ринганы үллэстэ сылдьаллар 57 киилэҕэ. Онно Тафизит Бочонтуек улаханнык ыйааһын түһэрбэт 57 киилэ онтон биһи уолбут Михаил Варламов кыратык үүрэр. Михаил бэйэтэ Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх уонна бокса кыһатын онно ааһан салгыы Олимпийскай эрэр училищеларын бүтэрбитэ. Дьэрэ 2 мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалан турар. Михаил Азия континеныгар тиийэн биир бойу оҥорон турардаах. Онон дьэ ханна даҕаны саха сиригэр буоллун, атын сиргэ буоллун олох үчүгэйдик киирсэтэлиир Михаил Варламов. 2 мүнүүтэ 10 секунда хаалла поджимай дииллэр. Онуттан дистанцияҕа физит Пажинтуек бэйэтин арый нууччалыы эттэххэ комфортнайдык чувствуйдуур диэххэ наадалаах. Оннуттан ыраахтан киирсэ үөрүйэх. Оннуттан дистанцияны кылгатан чугастан киирсэтэлиэхтээх Михаил Варламов диэн сүбэ-ама тыллары биһиги туораттан истэбит. Онуттан кинилэр тренерскэй составын кытта хайдах туох тактикалаах таххыбыттарын төһө үөрэппиттэрин бу киирсии көрдөрүөҕэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Уонна бу киирсии сыаната олус үрдүк диэххэ наадалаах. Физит Почунтуек олох эрэллээхтик рингэ ортотун ылан турар. Онтон биһиги Михаил Варламовпыт түргэнинэн-тарҕанынан, күүһүнэн-уоҕунан баһыйа тутуохтаах диэн элбэх киһи спорду сэҥээрээччилэр бука бары ону күүтэн олороллор. Мүнүүтэ сүрбэ сөкүндэ хаалла. Профессиональнай боксабыт түмүктүүр киирсиитэ. Үһүс Азия Кубогын онньотуу. Аан маннайгытын Саха сиригэр Азия Кубога 2025 сыллаахха Өрөгөйгө ыытыллыбыта диэн өйдүү-саныы сылдьарын доҕоттор дьара да Михаил Варламов оттон хас биирдии удаара барыта киирэр, физит почунтуйа кыҥырар, иккиэн хардары-таары оккуһуохха диэн түһүлгэ ортотугар ыҥырар. Онон дьэ сытыы киирсии буолара күүтүллэр. Петр Егоров атаххынан дьоргайдаа диэн этэр тыллара иһиллэллэр. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Бастакы иккис раундмут түмүктэнэрэ. Опа, дьара сүнньүттэн туора хадьыйан көрөр. Ол гынан банньа кырдьык тайский тигр диэххэ сөптөөх хамсаныылары бигэргэтэр. Онтон биһиги уолбут бөрө курдук кэтээн манаан аргуй аҕай тоҕоостоох кэми кэтэһэн түһэтэлиир. 25 сөкүндэ хаалла. Оннуттан манна үөһэнэн алларанан үлэлээ диэн сүбэлииллэр. Бүтэһик 10 секунда хаалла. Иккис раунд түмүгүн ылыахха наада. Чугас дистанцияҕа киирдибит. Бүтэһик 10 секундаларга физит Пучунтек ханна даҕаны ыксаабат. Өссө даҕаны иннибитигэр аҕыс раунд күүтэн турар. Сынньалаҥҥа билигин туһалаах сүбэлээх амалар тыын бэриллиэ диэн эрэнэбит. 10 раундтан үһүс раундмут саҕаланна. Үс мүнүүтэлээх билигин Киирсибит хайдах хаамылаахтык барарын бары тэҥҥэ биһирэмнээн олорон көрүөххэйин. Михаил Варламов маҕан шортиктаах физит Бочонтек хара уонна золотистай өҥү холбообут шортиктаах. Дьэр оттон Михаил Варламов билигин манна хайаатар даҕаны олох кыайардыы сорунан туран үһүс рауну ылардыы таххыбыта тута харахха көстөр. Онтон Физит Бачынтек тугу эрэ кэтэһэ сылдьара көстөр. Оннуттан олус күүстээх удаардары ыыталыыр. Итинник сыыһа оххууга эмиэ күүс-сэниэ элбэх баранар буолуохтаах. Онтон Михаил Варламов үс раунд тухары рауннарын олох кимэн киирэн бу икки раунд ытыллыбытыгар икки ноол ахсаанынан лаппа кыайан иһэр диэххэ наадалаах. Онтон Таиландтан ыалдьыппыт Физит Почунтек ыраахтан киирсэтэлээн көрөр. Опа, дьара утары киирсиигэ Михаил Варламов табан ылар. Онтон Почунтек хайдах эрэ оонньуу киирбит киһи курдук туораттан харахха быраҕыллар. Ол гынан баран дьэ хайа баҕарар түгэҥҥэ кутталлаах Таиланд боксера. Опа, дьара Михаил. Олус сүрдүк табаталыыр дистанционнай үлэҕэ сүрдүк кииртэлээтибит. Онтон дьарыгын хаамыытынан Михаил Варламов олус үчүгэй турукка кэлбитин медиа тренировкаҕа көрбүппүт. Чүнтүек оттон олох ыйааһын түһэрбэккэ бэрт холкутук сылдьар. Оттон ыйааһын охсуута хас биирдии раунд бүттэҕин аайы улахан оххуулаах буолуон сөп, сөпкө чөлгөр түспэтэх буоллахха. Мүнүүтэ 20 секунда хаалла. Опа, дьара боковой ударбыт сыалын булла. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Үһүс раундмут түмүктэнэрэ. Алларыттан баһан оккон көрөр Физит Почунтек. Оннуттан Дэрэ! Ыҥаахха табыы баар. Михаил Варламов тапта. Физит Почунтек ити таптарыытынан утары ыҥыран үлэлэтэн көрөр. Ити эмиэ сэрэхтээх буолуон сөп ардыгар. Быһыы таһаа өттүнэн даҕаны майгыннаһаллар уолаттар. Уонна кыайыылаах салгыы спортивнай карьератыгар биир улахан трамплин оҥостуоҕа. Дьэ эрэ, уҥа илиибитинэн табыыбыт, боковойбут кииртэлиир. 30 секунда хаалла, ыалдьааччыларбыт көпсүүрү тыаһатан эрэллэр, онон оттон бу хамсаныыларга Михаил Бартыев бэлэм хаҥас илиитинэн утары оххууга түбэһиннэрдэ. Сүрбэ секунда хаалла, Почунтек үөһэн аалларына үлэлээн көрөр. 10 секунданы кыайбат хаалла. Опа, дьара, двойка олох үчүгэйдик киирдэ, өссө төгүл киирдэ. Икки төгүл тохторуйан двойката олох үчүгэйдик кииртэлээтэ. Михаил Варламов киэнэ утары оххуулара уонна үһүс раунд бэрт тэтимнээхтик түргэнник түмүктэннэ. Филипп Сидых, Николай Егоров, Петр Егоров да билигин сыаналаах сүбэлэрин-амаларын Михаил Варламовка тириэрдиэхтээхтэр. 10 раунд баарыттан төрдүс раундмут үс мүнүүтэлээх киирсиитэ аҕаланна. Бу сырыыга Физит Почунтек бастакы нүөмэринэн саҕалыыр сыаллаах-соруктаах таххыбыт курдук. Ол гынан баран Михаил Варламов иннин диэки кимэн атаҕын түргэнинэн туһанан сөптөөх хамнаныылары оҥортолуу сылдьар. Оннуттан кини ити иккис нүөмэринэн үлэлээн Михаил Варламовы. размеҥҥа киллэрэ сатыыр, түбэһиннэрэ сатыыр. Ол гынан баран оттон саха мындыра инникигэ күөҥҥэ туттар уолбут Михаил Варламов ол киирсигэ дара хаҥаһынан олох үчүгэйдик тапта. Ити албыннааһыҥҥа киирэн биэрбэт. 2 мүнүүтэ 10 сөкүндээх хаалла. Эмиэ да билин Почентек бээтин дара Михаил Варламов серияларын ыталаата. Ити серияҕа 2 лоп бааччы табы баар. 2 мүнүүтэни кыайбат хаалла төрдүс раундмутугар уоннаттан манна хайдары туораттан кэтээн көрө олордоххо уон раунд толору ыытыллыбата буолуо диэн киһи хайдары хабаҕалыырдара өссө биир табыы баар. Ити Физит Почентек бэйэтэ ыҥыран киирсэр боксер эбит диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон манна Михаил Варламов досрочнай, ол эбэтэр быһа кыайыыны көрдүүр. Эрэ блокка тапта, төскө хоругар балтараа мүнүүтэ хаалла. Төрдүс раунд түмүктэнэрэ, төрдүс раунд аҥара түмүктэннэ. Олох алларанан көмүскэнэр Почентик. Мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Михаил Варламов бу иннинээҥи икки вызов север улахан түһүлгэтигэр Африка бөҕөстөрүн кыайталаабыт эбит буоллаҕына, билигин кини Таиланд бөҕөһүн кытта киирситэ олус сытыытык ааһа турар. 5 сөкүндэ хаалла. Опа, дьара, бырга табыы баар диэххэ наадалаах. Төрдөн сөкүндэ хаалан турар. Михаил Варламов аҥардастыы айбардаан иннин диэки кимэн олох үчүгэйдик кииртэлии сылдьар. Онтон Физит Почентек кинини эккирэтэн иккис опа, дьара иккис нүөмэрлэри дьон биирдэ эрэйгэ олорбааччы табыыны оҥордо. 30 сөкүндэ хаалла. Дьара манна Операторбыт иннигэр кэлэн аҕыйах удаары оҥорон ыллылар уолаттар. Бачынтык олус түргэн скоростаах эбит. Оннуттан иккис нүөмэринэн кини биир шальной удары кэтэһэ сылдьар диэн хайдара киһи кэтиир маныыр. 15 секундэни кыайбат хаалла. Төрдүс раундмутугар бүтэһик 10 секунда манна эмиэ концовканы ыллахпытына по раундам 4-0 кыайар иһэр буолабыт. Онон Миша барытын өйдүүр, ханна даҕаны ыксаабат. Опа! Уонна раунд түмүктэниитигэр биир лоп-бааччы охсууну оҥордо. Төрдүс раунд түмүктэннэ, иннибитигэр алта раунд баар. Дьэ эрэ, бэһис раунд, 10 раунд баарыттан дистанциябыт аҥарыгар кэллибит. Физит Почунтек Таиланд уонна Михаил Варламов Саха сирэ Россия киирсиилэрэ. Михаил Варламов эмиэ буоларын курдук иннин диэки кимэн кииртэлээн эрэр. Бачынтык правай өттүнэн биир күүстээх удары оҥороору мааҥыттан тугу эрэ бэлэмниир дара. Икки өттүнэн боковойдары быраҕаттаан көрдө. Туохта табыллыбата. Михаил Варламов ити хамнаныыларга барытыгар бэлэм буолан биэрдэ. 30 сөкүндэ ааһа оҕуста. Михаил Варламов бэһис тарауну 30 сөкүндэ тыырылан иһэр. Табыылара лоп-бааччы кииртэлииллэр. 2 мүнүүтэ 15 сөкүндэ хаалла. Бэһис раунд түмүктэнэрэ. Олох сытыы киирсии буола турар. Туораттан көрдөххө. Оннуттан манна тактика улахан оруоллаах буолар. Ити хаамыытыгар түбэһиннэрэн көрүөххэ сөп этэ. Утары көрсөн. Оннуттан Михаил барытын өйдүү сылдьар. Киирсэ сылдьар киһи барытын көрөр. Дэрэ уонна оннукка хаайан икки лоп-бааччы табыыны оҥордубут. Мүнүүтэ биээн сөкүндэ хаалла. Дэрэ Почентех хаҥас илиитинэн утары көрсөн көрөр. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Нера! Уонна аллараа түһэрэн икки удары таптыбыт. Мүнүүтэ сүрбэ 5 секунда хаалан турар. Мүнүүтэ сүрбэ 5 секунда хаалан турдаҕына, бэһис раунд эмиэ лоп-бааччы кыайан иһэбит диэн этиэххэ наадалаах. Онтон Физит Почентек бу кэннэ улахан толкуйга түһэр буолуохтаах. Михаил Аҥардастыы иннин диэки кимэн кииртэлиирин билигин Физит Почентек көрсөр арыый бытаарбыт курдук. Мүнүүтэни кыайбат хаалла бэһис рауҥҥа. Опа! Дьара правай оккубут боковой ударбыт киирдэ. Олох сыҥаахха лоп бааччы түстэ. Ити хас биирдии табыы киһи доруобуйатын ылан иһэр. Хаҥас илиибитинэн эмиэ утары табыыны оҥордубут. Почентек ыраахтан эккирэтэн көрөр уонна дьэ ити Батыһыннаран иһэн түбэһиннэрэ сатыыр. хамнаныыларын Михаил барытын өйдүүр. 35 секунда хаалла. Маннык киирсиигэ ким эрэ кимэн киирэн, ким эрэ иккис нүөмэринэн үлэлиир. Дэрэ уонна карта картыстаан ылар. Починтек ити ыҥырыытынан кини уҥа илиитинэн уонна хаҥас илиитинэн холбоон сериялары ыыталыан баҕарталыыр. 15 секунда хаалла. Бэһис раунд түмүктэнэр дьара. Михаил ыраахтан прямой удардарын оҥортолоон көрөр. Бүтэһик 10 секунда хаалла. Манна миэтэ раунд концовкатын ылыахха. 10 раундтан ровно аҥарын бардыбыт. Бэһис раунд түмүктэннэ. Михаил Варламов муннугар билигин сыаналаах сүбэлэр-амалар уонна күүстээх тыын ылыыта буолуоҕа. Алтыс раунд үс мүнүүтэтэ аҕаланна. Бэс рауну кэннибитигэр хааллардыбыт. Уолбут эрэллээхтик кыайан иһэр. Уонна оттон манна физит билигин тугу толкуйдаан таххыбытын эмиэ көрө олоруоххайын. Кини оттон мааҥҥаттан Михаил Варламов кимэн киириилэрин кэннэ хатылааһын атаакалары утары оҥортолуур уонна ити көрөргө курдук өссө ону биирдэ хатылаан көрдөрдө. Ол гынан баран дьэ хотугу бөрө, ол эбэтэр полярный волк биһиги уолбут Михаил Варламов иннин диэки кимэн кииртэлиир уонна оттон боксер профессионал быһыытынан икки сыл иһигэр олох күүскэ сиппит-хоппут. Туох баар хамсаныылара барыта лоп-бааччы ыраастык оҥоһуллаллар. Дьэ эрэ, уоннаттан бу муннукка хаайыыга түбэһиннэриэххэ наада. Ити муннукка күүскэ ыҥыран аҕалан физит үлэлээн көрдө. Ол гынан баран дьэ Михаил онно улаханнык суолтаны уурбата. Мүнүүтэ биэһин биэс секунда хаалла. Алтыс раунд түмүктэнэрэ. Дьэ эмиэ муннукка хаайан көрөбүт. Физит Пучунте кыраахтан түһэтэлээн көрөр, туох даҕаны табыллыбат. Михаил атаҕын түргэнинэн ити кимиилэртэн көмүскэннэ. Опа! Дьэ Уонна ити кыратык шоу элеменнэрин киллэртиир. Ол гынан барта Михаил Варламов ити табыытыгар боковойунан очко урунар. Опа! Дьара хаҥас илиибитинэн таптыбыт. Ол гынан баран дьэ Типочентек биир удар кэнниттэн иккилии удары быраҕаттаан көрөр. Мүнүүтэ аҕыс секунда хаалла. Трибуна барыта дьэ Миша, Миша диэн хаһытыыллар. Ону дьэ Миша барытын истэн билигин төбөтүгэр опа! Боковой удар баар. Кыратык төбөтүн самнаран ыллыбыт. Бэһин секунда хаалла. Окс, дьара биир эмиэ лоп бааччы табыы буолла. Алтыс раунд түмүктэнэрэ төрдөн секунда хаалла. Эбэн истэн сүбэлииллэр, кэрэ аҥардар, онон Михаил Варламов барытын күүһүн-уоҕун тэҥҥэ тириэрдэ сылдьар да бэйэтин муннугар аҕалан хаайан олох лоппааччы түһэртээһиннэри оҥортолоото Михаил Варламов алта раунд тухары бастакы нүөмэринэн ыга сылдьан үлэлиир иннин диэки кимэн Михаил Варламов билигин алтыс раунд түмүктэнэрэ уон секунданы кыайбат хаалла. Опа! Хаҥас илиибитинэн табыыны оҥордубут. Уонна алтыс раундмут түмүктэннэ. Михаил Варламов инники күөҥҥэ. Сэттис раунд үс мүнүүтэтигэр сигнал бэрилиннэ. Михаил Варламов буоларын курдук иннин диэки кимэн кииртэлиир. Онуттан манна уон рауннаах толору бой буоллаҕына киһи соһуйбат. Михаил Варламов оннук уон рауннаах киирсиилэри элбэҕи тулуйбута. Уоннаттан билигин хайаатар даҕаны салгыы кыайыыга хамнаныыларын тириэрдэ диэн эрэнэбит. Физит Почунтеек билигин та хаалбыт рауннарга күүскэ эбэрэ буолуо. Кини кыайтаран иһэрин барытын өйдүүр. Уоннаттан нууччалыы эттэххэ бииртэн баар шальной удар кэтэһэр диэн Элбэх киһи сыаналыыр буолуохтаах. Икки мүнүүтэ сүрбэх күндэ хаалан турар. Михаил Варламов прямой удара киирдэ. Сыалыгар дылы тириэрдилиннэ. Опа, дьара үөһэттэн үлэлээн бааллара көһөрөр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла дьара муннукка хаайсан үчүгэй үлэлээһин буолан ылла. Кылгас кэмҥэ ол гынан баран дьэ бэрт түргэн оккуулар буолан ылаталаатылар. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Физит Почентек үлэлиир да үлэлиир. Ол гынан баран Михаил Варламов киниэхэ толору кыаҕын туһанарыгар кыл түгэнэ биэрбэт мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалан турар. Почентек хаайыылара барыта Миша көмүскэниитигэр, защитатыгар түһэллэр. Онтон Михаил Варламов киэнэ лоп-бааччы сыалга түһэтэлииллэр. Защитаны аһара түһэн сыалы булларар, быары буллардыбыт. Дьэ, оннуттан корпуһунан уонна үөһэнэн көһөрөн үлэлээн эрэр. Бэһин сөкүндэ хаалла. Опа, дьара табыылар бааллар. Сэттис раундмут түмүктэнэрэ 35 секунда хаалла. Физит Бөчүнтек уонна Михаил Варламов. Тигр уонна бөрө киирсээччилэр диэн бээлэрин хос ааттарыттан иһиттэрэн эттэххэ, норуот иҥэрбит аатыттан. Сүрбэ күн да хаалла, раунд түмүктэнэрэ, Бочунтек ити повторно атаакалара улаханнык ситиһиилээхтик барбат диэн ааҕыста билиниэххэ наада. Уон сөкүндэ хаалла. Михаил Варламов уонна Физит Почунтек сэттис рауннар. Опа! Дьара оҥобутунан үс табыны оҥордубут. Оо! Көстө прямой ударбыт эмиэ киирдэ. Сэттис раунд түмүктэннэ. Дьара ахсыс раунд. Иннибитигэр ахсыс, тохсус, онус. Үс раунд хаалан турар. Уонна дьэ ыалдьыппыт Физит тугу хайдах оҥорон кыайыы суолун көрдүүрүн көрүөххэйин. Ол гынан баран биһиги Михаил Варламов кыайыытыгар 100% эрэллээх олоробут. Дара ыалдьааччыларбыт олох көпсүүрэ оккоколоро дьулус тулус кыай дииллэр. Онтон саха ыалдьааччылара спорт хайа да көрүҥэр инники күөҥҥэ аан дойдуга сылдьалларын өссө төгүл бигэргэтэллэр. Опа! Дьара дьэ утары көрсүүгэ Михаил Варламов оккуута сыалыгар киирдэ. Икки мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалан турар. Аһаа, дьара Михаил Варламов серияны үлэлээн көрдө. Ол гынан баран дьэ Почентек ити оккулаттан барытыттан аһары оккуһуннарда, аһаран биэрдэ. Икки мүнүүтэ хаалла. Ахсыс раундмут түмүктэнэрэ. Боковой удардар кииртэлиллэр, ол гынан баран дьэ кырдьык кытаанах хаҥаахтаах буолан буолан биэрдэ. Физит ыалдьыппыт. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Ахсыс раунд түмүктэнэрэ. Мүнүүтэ 15 сөкүндэ хаалла. Ох, дара утары табыылар бааллар. Михаил Варламов түбэһиннэртиир. Ол гынан манна физит ити удардары барытын сирэйинэн көрсөн тулуйар. Мүнүүтэ хаалла. Өссө биир ударбыт киирэр. Ахсыс раундмут түмүктэнэн эрэр. Михаил Варламов толору үлэлииргэ бэлэм. Ол гынан баран дьаттан бу буолбут киирсиилэрбитигэр биир даҕаны быһа кыайыы суох, барыта судейскай быһаарыыга тиийдилэр. Ол гынан баран бу Азия чемпионун аатын былдьаһыы хайаатар даҕаны быһа бүттэр диэн биһиги кэтэһэбит. Уонна оннук кыайыыны Михаилтан эмиэ элбэх киһирдиир буолуохтаах. Ол гынан баран Азия чемпионун аатын урунууга эрэллээхтик кыайан иһэн киһи ханна даҕаны ыгылыйбат, ыксаабат буолуохтаах. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. Ол гынан баран судьуйа бириэмэтинэн уон сөкүндэ хаалбыт. Күлүмүрдүүр Азия пояһын хайалара ылара баһаарыллара икки раунд хаалла. Ахсыс раунд түмүктэннэ. Дьэ уон раунд баарыттан тохсус раундмут үс мүнүүтэтэ хаҕыланна. Михаил Варламов манна биир эксперт эппитинэн Кыра чорбохтоох кыайан иһэр диир табыытынан. Ол гынан барта биһи көрөрбүтүгэр би Опа! Олох үчүгэй икки двойка киирэн ылла. Да да ити икки окку кэнниттэн физит олох ымыр да гынан көрбөккө. Стойкатыгар турунан кэбистэ. Атын дойду ааттааҕын кытары бэһиэ буолбут киирсиитэ. Утары ударбыт киирдэ. 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дэрэ, боковойбут кииртэлээтэ, 2 мүнүүтэ хаалла. Тохсус раунд түмүктэнэрэ. Онно манна Судейскай баарыгар тиийдэҕинэ, биһиги уолбут кыайыытыгар 500 бырыһыан эрэллээхпит, ол гынан баран отто судьуйалар профессионал харахтарынан хайдах көрөн олороллорун билбэппит. Бэһис раундҥа дылы чопчу биһи уолбут лаппа кыайталаабыта, ол кэнниттэн арыый тэҥ бой буола турар, аһаҕастык эттэххэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Тохсус раундмут түмүктэнэрэ, аҥара түмүктэннэ. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Михаил Варламов кимиитин оҥороору бэлэмниир, физит кэтэһэр. Боковой удар оҥорон көрөр, ол гынан баран аһары түстэ. Ити удара тохсус раундмут түмүктэнэрэ мүнүүтэни кыайбах хаалла. Төрдөн 5 секунда хаалла. Төрдөн секунда хаалла. Тохсус раундмут түмүктэнэрэ. Дьонон билин түмүктүүр онус раунд буолара биһиги иннибитигэр буолуоҕа. 30 секунда хаалла. Манна дистанция туруорбакка ыга киирэн үлэлээ диэн сүбэлэр-амалар көтөн түһэллэр. Ол гынан баран физит бэйэтигэр ыҥыран баран хатылааһын повторнай атаакалары оҥортолуура эрэхтээх оҕус. Сытыы киирсии буола турар, уон секунданы кыайбат хаалла, тохсус раунд түмүктээһинэ буолан эрэр. Дэ уонна тохсус раунд түмүктэнэн, онус чемпионскай раунд хаалла. Дьэр, доҕоттор, онус раунд, чемпионскай раунд, Михаил Варламов, Физит Пачентек, олох сытыы раунд буолара күүтүллэр, оттон манна икки өттүттэн этэргэ дылы ва-банк барыы буолар. Нера Физит хайдах холбоммукка дылы буолбут, уонна манна Михаил хайаатар даҕаны опа боковой ударбытынан таптыбыт. Серийнай атаакалар күүскэ барталаан эрэллэр, муннукка кэлэн билигин эмиэ манна күүстээх үлэ оргуйуохтаах. Опа, утары табыылар бааллар. Визит Пөжентек Михаил Варламов. Онус раунд түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Азия чемпиона баһаараллара 3 мүнүүтэни кыайбат хаалла. Онон да судьуйаларбыт тугу уһурунан олороллорун опа! Уҥа илиибитинэн табыыны оҥордубут. Сыты бүтэһик түмүктүүр онус раундмутугар киирсии хаамыыта олус түргэтээтэ, тэтим олус түргэтээтэ. Мүнүүтэ биэһэн секунда хаалла. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Дьара муннукка үүйүү-хаайыы буолан эрэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Михаил Варламов үлэлиир. Кэл диэн ортотугар ыҥырар. Оттон Физит манна киисини сытырхатар санаата суох. Тоҕо эрэ тугу эрэ кэтэһэр диэххэ мүнүүтэ сүүрбэ секунда хаалла. Мүнүүтэ уон секунда хаалла. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Уон раунд толору киирсии түмүгэр, 30 мүнүүтэлээх толору киирсии түмүгэр Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Дьэ оннотон Михаил Варламов манна туох баарын-суоҕун барытын түһүлгэ хаалларыан наада. Түмүктүүр онус раунд 4-5 секундата хаалан турдаҕына кыайан иһэбит. Ол эрэн оттон көрөөччүлэргэ чаҕылхай киирсиини, сытыы хамсаныылары бэлэхтиэхтээх. Муннукка канатка хаайыы буолла. 30 секунда хаалла. Физи туҥатынан илиилэрин быраҕаттаан көрөр, тохтотуллубат, барыта көмүскэниигэ түһэр. Опа! Дьара батыстыбыт. Сүүрбэ секунда хаалла. Физи тыҥырар. Михаил үлэлиир. 10 секунданы кыайбат хаалла. 10 секунданы кыайбат хаалла. Уонна дьэ чемпионскай бой. Опа! Нокдаун бар! Ол гынан банда Физи тутары турар. One раунд түмүктэннэ. Уолаттар чаҕылхай бойу бэлэхтээтилэр, бэйэ-бэйэлэригэр махтаннылар. Уонна бу киирсибит түмүктэнэр. Азия чемпионун курун ким кэтэрэ тон харахха ырылыччы быраҕыллар. Судьуйалар түмүктээһиннэрин кэтээбит. Дамы и господа, после 10 раундов чемпионского боя за звание чемпиона WBA Азия в полулегком весе обратимся к судейским запискам. After 10 round of boxing WBA Asia featherweight title, we go into the judges' scorecards. 98-92, 98-92, 99-91, 99-91, 190, 190. И все трое судей, and all three judges, go to the winner, определили победителя единогласным решением судей. И новым чемпионом WBA Азия в полулегком весе становится and new WBA Asia Featherweight Champion Михаил Варламов! Россия! Якутия! И аплодисменты его сопернику Физину Паушанзеку! Тайвань! Күндү хахай бер доктора, кэлэн дьүкүнэ барҕа Вот это пояс остается Республике Саха-Якутия. Спасибо большое. Это была очень такая длинная работа. На протяженности там 3 года. Спасибо моей команде. Спасибо Евгению Николаевичу. Спасибо всем, кто поддерживал. Дальше больше. Это только капля моря. Идем дальше. Спасибо большое. Күндү көрөөччүлэр биһиги Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев турар оннуттан бу быйылгы вызов севера хайдах аастай тус бэйэҥ санааҕар оннуттан уолаттарбыт киирсиилэрин тустар. Туруорбут сыалбытын барытын иһиттибит. Бастакы сыалбыт бу боксаны популяризация буолла Триумфка кэлэн көр, дьон көрдө, НВК саха трансляция барда. То онно сыалларбытын барытын бу поястарбытын ыллахпыт дии. Кыттыбыт уолаттар бары кыайдылар. Саха омугар бүгүн улахан күн профессиональный боксаҕа чемпион Азии бастакы бар буолла биһиттэн Михаил Варламов үчүгэй бай боксунан көрдөрдө. Ну тэҥҥэ Назар Андреев эмиэ уверенно чемпион России silver пояһын ылла. То бу биһиги профессиональный боксунан дьарыктаммыппыт үһүс эрэ сыл буолла оннук таһымҥа. Онно бу үс сыл иһигэр маннык таһымҥа хатта хыыппыт диэн онтон биһиэхэ улахан ситиһии буолар. Дальше кимэн киирэн баран иһиэхпит, онно биир күҥҥэ чемпион мира ыланыахпыт диэн эрэнэбин. Оннук. Ото быһа холоон эттэххэ хас сылынан диэххэ оттон киһим биир ыра санаа Таҥара биэрдээн эһиил бу. Оннук. Да махтал, оннуттан эһиэхэ эмиэ махтал буолуохтун. Бэдэ. Дара, биһиги иннибитигэр Петр Егоров турар, оннуттан Петр Егоровы бары билэбит, аан дойду абсолютнай кыайыылааҕа Дмитрий Бивол спарринг партнерунан Санкт-Петербург куоракка өр сылларга сырытта, оннуттан сахалартан бастакы профессионал боксербут буолар, бастакы вызов севера кыайыылааҕа. Дэ быйылгы үһүс төгүлүн ытыллыы вызов севера тус бэйэн санааҕа хайдах аастай, тэрийээччилэргэ тылларгын тириэртэххэ. Бу үһүс төгүлүн тыллар вызов севера күрэхтэһии буоллаҕына таһыма үрдүк үрдүк таһымнаахтык ыытылынна диэхпин баҕарабын. Саха сирин бас историятыгар булаана бастакытын ВБА Азия титулга кииристэ. Үөрэнээччи Михаил Варламов уонна үчүгэй баатык кыайан биир дойдулаахтарын үөртэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ну, потом муннукка таххан олордоххуна киирсии 10 раунд олох тэҥҥэ киирсиилээхтик ааста диэххэ наада. Онуттан муннуктан олорон киһи төһө долгуйар эбитий? Бэйэн тон этиҥкэн дугар киирсэ сылдьар курдук булайан би. Тон олох душой балийдир булахпыт дии. Маннык маннык эпиэтистээх историческай момеҥҥа, историческай бойга оннотон Миша барыларын эрэллэрин түһэн биэрбэккэ үчүгэй кииристэ. Онно бойун тактикатын барытын правын өтө сөптөөхтүк туруораммыт уон раунд бүппүтүн кэннэ баша халайбатын да диэтэ. Ото хайдах тактиканы туруорбуккутун бастакы нөмерин өлөрөөтө 10 раунд тухары. Аата биһи тактикабытын булаҕына бастаан ыга сылдьабыт диэн буолбута, ринганы үчүгдүк суйдубут диэн буолбута, канаакка ыгабыт, муннукка ыгабыт. Уонна улаана албыннаан баран инникилиинэн дьоругайдаан, бу дьоругайдаан бараммыт комбинацияларынан паятажам онну былааннаатыбыт. Ону Миша былааммытын буллаҕына, тактическай былааммытын булла 100% толордо иэхпин баарабын. Дьэ уонна Саха сирин боксаны таптааччыларыгар бу Өрөгөй спорт уораҕайыгар кэлбэтэх көрөөччүлэргэ туох диэн баҕа санаан тиэрдиэн этэй? Отон спорду таптаан, профессиональный бокс айдарын туһугар кэлэҥҥит ыалдьын, спортсменнар буллаҕына эһи ыалдьаргытын манна чувствуйдуулар, ринга киирсэ дьоннор быдан кынаттаналлар. Ол иһин буллаҕына бэйэҕит уолаттаргытын, кэскиллээх ыччаттаргытын кэлэн поддержкалыыргытыгар аныгыскы күрэхтэһиилэргэ өссө элбэх буолан түмсүүлээхтик кэлэргитигэр ыҥырабыт. Дьэ уоннаттан Петр Егоровы «Вызов Севера» улахан түһүлгэ инникитин көрүөхпүт дуо? Ата мин хаһан баҕар формабын тута сылдьабын. Предложение баар булаана кисэргэ бэлэммин. Бэ, бэ. Биһиги эмиэ күүтэбит, чаҕылхай бойдары. Махтал. Махтал. Этэҥҥэ все бары. Аха, махтал. Көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр бу турнир бочуоттаах ыалдьыта, экс-чемпион мира Руслан Проводников турар оннуттан киниттэн анааларын истиэххэ. Руслан Михайлович, приветствуем на Якутской земле. И как прошел организация и в целом турнир «Вызов Севера» номер три, международный турнир? Вы знаете, я хочу сказать, что я бы хотел отметить э, хорошую организацию, я бы сказал даже высокую организацию. Э, полный зал. Это говорит о том, что значит здесь есть потребность, люди скучают и им нравятся эти шоу. Поэтому э, нужно это продолжать. Нужно продолжать, нужно каждым э, шоу расти, э, приносить, вводить что-то новое, интересно, привозить новых гостей, новые ярких боксеров. А, а несмотря на то, что Якутск такой северный, холодный город, но благодаря тем, что здесь живут э, добрые люди, от этого тепло. Поэтому хорошая площадка, э, хорошие возможности, хороший глава, который поддерживает, помогает, открыт. Поэтому есть все. Топите, удачи. И я надеюсь, что вот с этого ринга э, выйдет по-настоящему настоящий чемпион мира, И, которым вы, якуты, будут гордиться. и как оцениваете перспективы боксера-профессионалов, якутских именно? Ну, э, профессиональный бокс у вас здесь только зарождается. Еще расти и расти, но вот последний бокс, последний бой, вот Михаил мне очень понравился. Есть, есть потенциал, есть куда расти. Единственное, что возраст, возраст уже для этого веса, он достаточно уже, можно сказать, пенсионер. Но все зависит от того, как сильно он чего-то хочет. А так есть потенциал. От внутреннего желания зависит. Это вот от этого зависит больше всего. Как сильно он вот хочет быть вот там. И пожелания юным боксерам. Ну, что я могу пожелать? Верить, что жизнь, во-первых, очень быстро бежит, не торопиться жить. И вот все, что должно случиться, случится обязательно. Ждите свой шанс, работайте и ждите. Спасибо, удачи. Да, күндү доҕоттор биһиги иннибитигэр Россия чемпиона турар оннуттан аҕыс рауннаах бойга чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Поздравляю, Назар, с победой. Яркой, убедительной. И вот пояс чемпиона у тебя на плече. Какие были ожидания от турнира, от боя? Какую тактику выбрал? Спасибо большое за поздравления. Ожидания от турнира были, ну, естественно, выиграть, завоевать титул свой первый. План на бой был просто не ввязываться с ним в драку, так как он физически крепкий парень, настырный, терпеливый. Поэтому моя задача была просто спокойненько боксировать, не форсировать в начале боя, но если будет возможность, потом уже к середине, там, к финалу боя поднять темп. Ну, пару раз я хорошо попал, считаю, но он показал характер и выстоял, поэтому ему за это большое уважение. Будем двигаться дальше, это только начало. начало. Да. И вот организация. Все на высшем уровне. Это самый любимый мой вообще за год турнир, так как здесь столько народу собирается. С артистом, с Василием Инвентом выходил. Это мне, я выходил, у меня мурашки даже были. Ему большое спасибо за то, что он согласился со мной выйти. Очень рад здесь, на родной земле, боксировать. Столько вот меня с Магана приезжали люди поболеть за меня, друзья, семья. При родной трибуне боксировать да. наоборот, окрыляет, да? Окрыляет меня, да. Тут как настроиться. Если настроиться, это меня будет окрылять, это меня окрыляет. Поэтому большое спасибо всем за поддержку. Очень приятно. Дальнейшие планы? Дальнейшие планы просто я буду ждать какие-то предложения. Мое дело тренироваться каждый день, становиться лучше. Сейчас проанализируем ошибки с тренером, что хватало, что не хватало, что можно было сделать лучше. Будем двигаться дальше. Ты и на любителях, и на профессионалах. Ну, пока совмещаю, да. Но понятно, чем будет выше уровень, тем надо будет уже определяться, где боксировать. Я себя больше вижу в профессиональном боксе. Мне хочется двигаться по профессиональному боксу, так как здесь ну, дистанция 8 раундов уже интересно боксировать. Все равно это большая дистанция, требует хорошей подготовки. Выносливость. Выносливость, да, и концентрация. Ну вот, все, начинаем тихими шагами. Большим И победам. пожелания якутским болельщикам и жителям республики. Мои пожелания. Вообще сначала хочу поблагодарить за то, что поддерживают. Реально очень большая поддержка чувствовалась. Пожелать хочу самое главное, что здоровья. Это самое главное, чтобы следили за своим здоровьем. Всех благ. Спасибо. И вам тоже успехов и новых побед. Спасибо большое. Ждем снова. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр сахалартан бастакы Азия континенин кыайыылааҕа Михаил Варламов турар, онна ытыы киирсиилэр кэннилэриттэн түмүк тылларын истиэхпитин баҕарабыт. Вызов Севера үһүс кыттыым буолла, онна дьэттон бу эн анныгар олох этэргэ дылы хаамандыгыта хака хэрийэр кэлбит поезд тур. Онто мен үс сылын ратүрэ мен интервью ылбытын онно киссебин да киссеппин биле бэкка жудум. Бу үс сыллаах үлэ түмүгэ. Күнтэн күн хайаан туохтааны от начала до конца үлэлээтүт с чистой совестью бу пояс хаалла. Бу туох бу уже капля море курдук эми арслаевич буолаппыт. Оны дальше ми иннин диэки улахан харбаппын эрээриттэн чемпион мира эн кисип маарым. Аян. Бояһанга. Бояһанга. Бу ол кыайыыга ол бойга тиийэргэ эмиэ эбии күүс төһүү буолар буллаа дии. Шаг вперед болар, толчок болар бу эмир манна хаян. Оны бэлэмнэнии хайдах аастай бу ыйааһын түһэриитэ эмиэ бэлэмнэниигэ киирсэр буллаа дии уопсай туругун хайдах этэй бу иннинэ. Ант осена бу тух Чукотка мебехити за титул чемпиона России болбута. Он жестко ырахан бой болбут. Ни туда, ни сюда, курш раздельно кыйбытым. Онто мен бэм хаддар шүдүрүтүм. Онтон анализ турдум. Витамин барта кухан, ола сыга висогон көрбүтү. Онто как раз урона Вася билдибите, Егор. Оны биллен баран Москваттан диетолог анабыта. Ол это четко, ол кенте. Таиланга бу киристибит, бу манна киристибитин, он рамаш чувствует еще Хайан. Грамотно. Головойгуттан Петр Егоровта иттим, он раунд түмүктэммити кэннэ таххама олох хылайбатым диэн эппитигин, оттон ол үчүгэй бэлэмнэнии түмүгэ булла дии. Үчүгэй бэлэмнэнии. Онтон киһим даҕаны бээтэ миэкэ тэһэрэтэ. Би тухшаахпат партия урдук буолаабыт. Бээтэ тыынар, мин да тыынабын эмиэ хайан. Оннук. Оккуй куруш үлэтэ буолла били. Үчүгдүк билэн охспакка хайабакка ким албынаабыт киһи диэн. Онтон холобура ити маннык дөйбүтэ буолан маныы гынан ыҥырыытыгар киһи киирэн хаалыах курдук гынар да былааҥҥыттан ыһар дуу. Опытна охион кираалын эппон хаан. Онно илин чусуйдаабытым онно мен кираал гынаппын русскоты көс сэхэр илин бэм онно мен атахпын үллэм хаятым. Шахмат үлэ болду партия. Онтон билигин инники сыалларын кэтэһии булла да? Инники сыалларын кэтэһии. Онтон место видно хылга эми үс төрт бойду. Тоже билин хаддары кыраннык бойдар болуок улахан бойдарга уже гонорарын даҕаны өттүнэн эми хайыхханаады. Онтон ата организациялартан төһө этии киирэрий? Ата организациялартан пока билим бу кэнтэн жа киирэр буолуо бу кэннэ. Уонна Таиланд эми еще вахит тух бар база ол объемлар ген онны бар хумар бу февральга хаҥалыы буолар баар. Онто туохпун ханнер сбор биремебини маннер пакка ынра диэн хаян. Сөп Мин бир так акклиматизация аһаргар онукан индикигер Онно то бу кыайыгын кимиэхэ ыкхан баҕараҕыный бу саха сиригэр аан маннайгытын кэллэ бэйэн ааккын кыһыл көмүс букванан саха сирин историятыгар киллэрдин. То бастан туран ним бир хах херин олохтоохторугар бу. Бу осенен минере кыйын мотох би бу барда осе кайыбыт. Онна тух бэм коллегалар бар бу эми панчер тагалабытым бу панчертан же үч титул хаятыбыт еще бу команда болон Евгений Николаевичка. Элбэх баһаам. Ким эрэ кыбыты хуоння ми хайун улахан хаҥар Хаха эригэр барытыгар ананар. Лиин хаха эригэр бартыраным. Да, оннуттан инники ситиһиилэри баҕарабыт, оннуттан бу курдук сахан дьонун эргэтин үөрдэн, хаҥатта хаҥа кыайыылар кэлэ турдун. Махтал. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук өрөҕөй спорт уораҕайыгар билигин рингабытын хомуйуохтара. Олус үрдүк таһымнаах «Вызов Севера» үһүс төгүлүн ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы түһүлгэҕэ саха уолаттара икки пояс онньоммутуттан икки пояһы саха сиригэр хааллардылар. Онон оттон саха профессиональнай боксата инникилээх диэн бэлиэтээн этиэххэ наада уонна бу биэрии таххарыгар Хотой спортивнай каналга өйөбүл буолбут Тетра тутуу компаниятыгар биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Кинилэр өҥөлөрүнэн туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан саха спорда үрдүккэ тахса турдун, өссө даҕаны үрдүк таһымнаах биэрилэр тахха туруохтара. Тэрийээччилэргэ барҕа махтал, олус үрдүк таһымнаах бокса биэчэрин бэлэхтээбиккитигэр уонна аныгыскы сылга өссө үрдүк таһымнаах биэриини уста кэлиэхпит диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт чэгиэн чэбдик буолун, кэлэн иһэ саргылаах аҥа дьылынан итиитик истинник аардалибит, каналга хайаатар да уһуруттарын, ханааларгытын үллэстин уонна аныгыскы биэригэ дылы көрсүөххэ дылы доҕоттор.